Hanu pukecü, die kevi puo siliete, Jisu u kelaya. Die süu pu meliecie, Jisu u kelaya. Themiako peteko ki Jisu dze pu zoliecie. Uko bu puo si phrelie, Jisu u kelaya. Pete keze di sede nu hauha se, uko sede tsali shü di Kepenuopfü rüsuolietuo khe. Die kevi puo siliete, Jisu u kelaya, die süu pu meliecie, Jisu u kelaya. Themiako peteko ki Jisu dze pu zoliecie, uko bu puo si phrelie, Jisu u kelaya. Kephoumako ki pucie, Jisu u kelaya, puo moro zotuo, Jisu u kelaya, mia puo silie kemochie, we Jisu dze pu zhü zo, themia bu u neiliecie, Jisu u kelaya. Cheli hau keliliecie, Jisu u kelaya, krus geinu puo bu cü la, Jisu u kelaya, nieko nu suokecü ki, nie kenei ki zo shierei, cheli di Jisu u kelaya, nie pfhe bu meyie zolie, Jisu u kelaya, themiako nie neiliecie, Jisu u kelaya, u kelakelieu dze, themiako ki pu bicie, die hau ki kevi cü zo, Jisu u kelaya. Tsali khu 22, themia peteko bu Jisu ki vorlie. Mia kaketha kheko vo pfü ze vorlie, süko kejo thapie uko kelie, kesuo kechü kheko süko sü kelalietuo. Keze tsali puo keli satuo mu sü liro tsali khu 359, Lie mere vizhüte, pete keze sie thalie di hauha kelituo me. No kerhei dzü khapie hie kecü la, a rei n khrielie nyü tuo ru. N diele pesu mo di, kijü nu kelhou ki, nunuko se a pie chütuo. Derei n dieko lekeshü ki, a rei to sie mehoshü ru. No a ki kepu mhie di, lie mere vizhüte, Niepuu dieliemia ketseshücie. Niepuu teisozha vo maitacie, hie hanu ba pecha lhote. Puotei rei re phita zhie, teizi mhai vortate, Maranatha, Maranatha. Niepuu süla dielie keviu rüdi mhie di pekrushücie. No a ki kepu mhie di, lie mere vizhüte, süla a bu rei lie yie nu tsucie. Verse thelau, supuonie Niepuu, supuonie Niepuu pele mo ro, puo ketso puo ki volieta. Puo dze si mo zo liro, puo pelelie vi me, u mo ro puo silie vi me. Siro mia puorei ketseshü mo ro, supuo bu puo dze puta. Puo a ki kepu mhie di, lie mere vizhüte, süla dieliemia ketseshücie. Kecha chülietuo. Harie Kepenuopfü, no a Kepenuopfü zo, a n pfhüya, a ruopfü n mengu di terhüya, a chü n menguya. Dzü kejü nu kijü keso u cha kemezhie kechü ra nu tuoi. Süla a kemesa chüu nu n mengu di n meho. N kekuo mu n zayieu ngu. N kekhrie ngukemezhie kerheiro ki rei vikuo zhü la, a tie n tshetuo. A rhei keba chie n tshetuo. A dzie hapie di n za kietuo. Kerhei Kepenuopfü, mha pete chükeshü mu sekebau sü no. N kemhie miapuorei jü, terhuo kekrei rei n mhiekecü jü, no u ngo kemeriekecü Kepenuopfü. Derei no hieko kelakelieu, hieko rhakelieu chü di, kijü hau nu cü di, hieko la mu hieko kephouma la krus geinu siashü. No chüzie tuopfü di, hieko mhie tuo di, cü di, hieko ze di lhou, hieko ze bawe. Süsüla hieko bu n siliekevi, Kepenuopfü siliekevi, mu chau kerhei chau nu tuoliekevi, no chüshüwe. No hieko mhie di tsur motuo liro, chüzie tuopfü di lhoushü motuo liro, hieko Niepuu rheiketuo u ngokecü Kepenuopfü süsü silie kenjü. Derei Jisu Khrista, hieko mhie di lhoukeshü la nunu hieko bu themia mu themia kesiliekecü kemhie di, hieko bu puo silie mu puo geinu kelakelie, kerhei mu n sikelie süsü chüliewe, n peziewe. Tsiedo Niepuu Jihova hieko n die nunu phrükeshü hauha pie se, David kecha hau pie hieko bu hieko kecha chü di n rüsuoliecie. No hieko Kepenuopfü zo, süla hieko n pfhüya. Hieko ruopfü bu tsiedo n mengu di, terhü di, n ki vorkeliemia chücie. Dzü kejü, mu kijü keso, u cha kemezhie chüyakecü, tuoikecü kelhou nu tuo shierei, hieko bu la vor di n ki nunu, kerhei dzü, kerhei dzüluo süsü pie, hieko terhü hauha tshelalie, Niepuu sidi rheilakeliemia chücie di chayawe. N kemesa chüu nu, n mengu di, n pfhü vorkelie, tsiedo n kerüsuoki nu vorkeliemia shierei, siro Niepuu kitieki nunu, n rüsuotuo di u dojü chülie di, balie di n rüsuokeba süko sü, keba chüu rei mesawe, hieko tsiedo kemesa chüu nu vor di, n rüsuoya, Niepuu hieko rüsuo bu, n mhodzü, lieliekeshü chü bicie di chayawe. No tsiedo hieko ze la vor di, thekhrü kesa hau nu, saduoba kerie hau nu rei sülashüte. N peziewe, Niepuu kijü luki haki bu bizhü, thenu kemezhie zhü, thezie kejü chüzhü. Derei Niepuu Jihova n pelelieketamia, hieko bu shierei, mu thechü haikecü nu, kemezhiekecü ze kese keba, terhü kegeikezhü, thechü hako hanu, Niepuu n kepelemiako bu we, thenu nu khrukhre di, n rüsuo keba la, n pezieyawe mu tsiedo Niepuu no, hieko rüsuo lieliecie, hieko bu n thezie di Niepuu Jihova, n mhodzü vorkelie chüliecie, chümhie di hieko bu n rüsuoliekevi chükeshü hauha la, n pezieya siro Niepuu hieko thie nu sede di, hieko mission thekhrü hau nu Niepuu hai di n rüsuo votuo, Niepuu no hieko rüchüshülie, hieko chie kesashükelie chülie, hieko bu Niepuu, Jihova thekhrü hau nu Niepuu n dieliekeviu pie se zakecü nu, no hie bu, mia puopuo kecü bu, tsiu n kehou bu, kikecü puo chüsashü morosuo ba shi. No süko nu hieko chie sashücie, hieko chü vorkelieko rei hieko bu süko sü dzeko se kepu di, n za tshecie, n theziecie Niepuu Jihova. Mu sidi chüsashü morokesuo nu, nunyü khasashü di hieko bu, n rüsuocie, hieko tsiedo hai di Niepuu Jihova, n rüsuo kevo nu, no ler di hieko donu ba di, hieko khruohishükelie chülie, hieko bu Niepuu themia mehota hie, derei n meholie, hieko rüsuo pie n tsülie, thenu pie n tsülie Niepuu Jihova, sidi Niepuu hieko rüsuo bu, n mhodzü lieliekeshü rüsuo, mhare kethengu rüsuo bu, n mhodzü lieliekeshü rüsuo chü bicie, tsiedo n die se kezashüketuo, Reverend Pelhouse hu shierei khruohishülie, n pezie, no puo mu puo kinumia unie ze la vor di, hieko donu sülakeshü la, Niepuu tsiedo n lietho, n die kikecü puo se, hieko chieshütuo, hieko va chüshütuo di, Niepuu dojü se tuo shi, n kinu kevor die, süko sü puo bu, Niepuu Jihova, pupie hieko nie nu süsü mu hieko bu kerünyümia bu thenu nu Niepuu n die süko sü lelie di chü zekecümia chülieketuo la, no n lietho khruohishü n Kemesa Ruopfü bu puo chü pekuoshükelie chülie, mu Niepuu Jihova hieko n die kerünyü mu n kerüsuo pete nu Niepuu no n Ruopfü bu hieko nu chü kemeneshü, hieko nu chü kerünuoshücie mu tsiedo Niepuu no kikecü puo hieko bu si morosuo ba shi, no kikecü puo hieko pethashütuo ba shi, Niepuu hieko bu hieko nu khrüpie n tsü di, Niepuu n die süko sü liekeliemia chücie. Hieko rüsuo bu, Niepuu Jihova n mhodzü lieliekeshü chülie, therie nunu thela ketso, mhatho pete pie n pele lashü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chaya we. Amen. Bala lervite. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se, kehouki nu vorkelie pete mu tsiedo Niepuu rüsuokeba nie kitiekinu nunu Niepuu rüsuo balie vi, rüve rüvü chütuolie vi, nie chünie ba nu Niepuu rüsuokeba pete rei kelukeshü süsü chüya we. Niepuu pezie thekhrü kesa puo nu uko bu la vorlieketa la, mu haidi, Jihova thekhrü hau nu uko kepu vorkecü kemhie, se cha vorkecü kemhie, haidi uko mission thekhrü, mission month hau pemvü di nu haidi kehou votuo. Pete bu silieketuo la, ikecü pie uko diebo chü di uko associate pastor pushüte. U kehou nu, uko mhitsie puo liro, kijü pete nu vo di Niepuu zhapu chüketuo. Mu süsü la missionarymia rei ketsepie kijü pete nu shüketuo. Kehou kecü kiezüyo puo zo. Mu uko keleu ro za se ba. Derei Kepenuopfü thuo chüshütuo. Chüphou kitsa, kemetsa kemekhro nunu lielho. Derei Kepenuopfü thuo sü chüshütuo. Tsie thie, uko kekrei teiki rei mission month la chaya zo. Derei tsie thie mission month la chakecü, thiedzü ki rei cha pekrako kecü rei chü ba nhie kecü süsü pele ba. Mu süla Kepenuopfü kikecü puo nu, thekhrü hau nu, uko rüchüshütuo shi, kikecü puo nu uko chieshütuo shi, kikecü puo nu uko bu mhale sashütuo ba shi, uko süko sü terhü merü di puo ki vor di, puo die süko sü rünyünyü mengu di, vor di, puo die süko sü lielie mu chü zekecümia chütuo we, u kehou bu sikecü chütuo we mu nie rei sü se nie kecha chü di. Sundayko nu, uko Sundayko nu haidi kehou vokecü nu kele süsü se di vorkelie süsü chücie kecü süsü se di nie chieshüya. Mu uko diekepuko la rei cha balie, tsiedo Reverend Pelusehu, puo Niepuu zhapu chüshütuo süsie, uko neila votuo mere, uko ABCC nu Mission Department nu Associate Director puo bu rei zhapu chüshütuo. Reverend Mezielie Sakhrie, hamhodzü Kuda Baptist Church nu pastor chükevoru, puo bu rei vor zhapu chütuo, siro thela nhie a zhapu chütuo süla, hieko la cha phre bacie kecü se pesishüya. Uko kephrünuoko exam khakeshü süsü teiu nu la bate. Mu süla nie dodzüko chü ba, puo class 12, class 11 mu class 10ko pete uko examko la dodzü ba. Süla sodu Monday khise kecha teiu nu uko la chakecü chütuo. Süla nie kephrünuoko exam khashüta bakecüko, cieki sü zi, share zilielie ba mecie, süla zi za share lie di sie keba 5 nunu keba 6 ketso uko bavüdo puo kecha teiu nu vorlie, mu sidi uko nie la kecha chükelie chülietuo. Nie krünuoko ze di vorlie ro vi se, nie krünuoko nie medzi vorlie reta zorei nieko thuo rei vorlie, mha puo mo sidi uko keze hakia nu, nieko la kecha chü pekreikecü süsü chütuo ho, süla khise keba 5 ki, kecha teiu nu uko kephrü khashütuo kebako la cha sakelie süsü chütuo. Uko kiya kenie vor zhü süla, Jihova dioba dou nu chüketuo kiyau mu süsie kiya kekrei puo di süko sünie se kepesi lakelie chülietatuo. Mrs. Tovili and Mrs. Khekia Chumi, mu late Mrs. Rokovino, mu Mrs. Samlam and Mr. Vilto Sofie. Unie kikru hanie, unie nuonie, Kaholi mu Tejongol mu Vilto kikru ro uko tsüphrüte, Kaholi mu Tejongol unie kiya. March zha 8 nhie, Sumi Baptist Church, Zunheboto nunu keba ker ki kie hauha batuo ba, mu süla nie kecha teiu nu, Tejongol Kahuli unie kiya la cha bacie. Zha 9 nhie keba kenie ki, kor Kerhira Heritage nunu, zha 9 nhie keba kenie ki reception yopuorei batuo ba, süla sü rei se kepesishüya. Kiya kekreiu liro, uko tsüphrü Zhasavilie Kehie, puo kiya chütuo zhie, Mrs. Baomi and Mr. Pongchang Ngiam, mu Mrs. Visalie and Mr. Vithepfulie Kehie, unie nuonie, Chümei mu Zhasavilie, March zha 18 nhie, Kohima Phom Baptist Church, PWD Colony nunu keba 11 ki unie kiya chütuo zhie, mu Reverend Phomlivan, Pastor, Phom Baptist Church bu kiyako chüshütuo, kiya hauha la rei cha bacie kecü se pesishüya. Uko tsiedo pukeshü kemhie di, Reverend Pelusehu Belho, Niepuu die se kezashütuo mu puo tsiedo, puo mu a ta puo kinumia unie la vor di uko donu bakelie la, u nei ba, uko puotei huo voketa ki unie vor di zhapu chüshü, mu uko kepethau zhapu nunu theja ngukelie nie süsü se kepukeba süko sürei rükra ba, mu puo zhapu süko sürei rükra ba mecie. Hadzürei unie dze pu daishüte, derei sü kepu la lashütuo, unie tsie liro vor di Kewhira ba di tsieki rüli bate. Derei unie commitment liro le di Myanmar nu Shan themia Kuki zhapu chüketuo, süsüla u kelhou khashü di, dieliekeviu pie se Shan themiako tsüketuo, sünunu mhachüshüya. Puotei re baketa la, Myanmar nu kevü kebukecü cierei menelie mo ba zokecü la, uko kikru cierei tuoshülie mo ba zo, derei uko dodzüko chüphre ba zokecü süsü si di u nei bawe. Reverend Pelusehu liro hamhodzü Khedi Baptist Church nu lietho chü vor, puo tsünu teicie 10 mese pastor chükecü dze uko süsü sishüte. Mu sü lietho sünu tsie di kikru ze di Myanmar nu vote. Mu le Myanmar nu bau shierei church planting ministry süsü pemvü di nu lietho chü baya mu puo kinumia a ta liro elementary music education tsatie kepetha chüya, mu Promise International School Yangon nu sikecü leshüki puo nu music se petha vor, mu puo music tsatie puo dodzü puo süphrüko chülie di, puo süsü se di nu Niepuu zhapu chü bayawe. Unie la rei cha balie, Niepuu bu cha khrüshü di, Myanmar nu Shanko ki zhapu chükecü, morosuo bi bakecü lietho hau nu Kepenuopfü bu cha khrülashü di, kikru hau bu la vo di Niepuu zhapu chülieketuo la. Mu tsiedo, Pelusehu, no la vor di zhapu chüshütuo keba la, kehoue u nei bawe, Niepuu bu japie n tsüshükelie chülie. Süsie uko program nu rei nguliete, uko missionarymia, tsie missionary chükeba, luki haki missionary chükeba, themia kekreikecü, u ABCC missionary pekratuo, uko bu vor di, u mission dze rei se u ki pushü di, kimhie di zhapu chü baya shi. Mu thedze hakoha sishü di, u kehou rei kimhiekecü kro puo nu zhapu chülie vi shi, vo hakoha chükeba thechü nulie vi, morei kethechü kekreiralie vi. Mission chükecü do kesa rei sisalieketuo la, uko u kekhriemia hakoha bu vor zhapu chütuo zhie mu tsiedo Vikomeno Rhatsu bu zhapu chüshütuo. Mu Vikomeno, no pezie rei va puo sie thashüta mo, kenuo se hu shiertuo süla puo bu sie motatuo. Balalie vite. Vikomeno liro Setsüra, Setsüma Baptist Church nu tsüphrü pfü puo te. Puorei ABCC leshükiu Shalom Bible Seminary nunu puo süphrüko chülie, M.Div chülie, mu sü chükelie sie, teicie 2016 cie, ko di Uttarakhand nu, ABCC hamhodzü keze di kejietuo di mhachü kevor Himalayan Inland Mission. Site mhodzü. Sünu zhapu chükecü, leshüki puo nu kepetha chü vor, HIM kecü nu, sikecü leshüki puo nu kepetha chü di missionary mhatho chü vor. Süsie puo sü sieu teicie 2017 cie, ABCC ze kepero di, ABCC missionary chü di, vo di Laos nu missionary chü sedelie mu tsie ketso rei sünu ha zhapu chükeba dze silie. Puo hacü puo zemia kro puorei ze vor di uko kehou nu kiya puo nu vor di, uko ze kehoukecü süsü rei chülie, kecü süsü rei rükra, pu lakeshü nunu rükra la vorlie. Mu puo Laos nu Dream School sita mo, leshüki sikecü puo nu kepetha chü ba mu nhicunuomia pethakecü süla puo calling liro, leshü mhasi tsatie pie leshü mhasi pie mia tsükecü, sü ro nunu mission chükecü mu missions through education puo calling liro süsü. Puo cieki vor haki ba pecha moro la Laos nu votaketuo puo süko sü dozü ba üsi mu süla no rei vorkelie la mu n dze se vor hieko kehou chieshütuo keba süsü la, u nei mu Niepuu bu japie n rei tsüshükelie süsü chü thienyü mu no la n lie nu Laos nu la vota zo shierei kehoue mhathoko la mu nieko lietho chükeba süko süla cha batuo we mu Niepuu bu japie n tsüshükelie chülie. Uko cidi Niepuu kerüsuo nu Niepuu bu thejapie pete tsüshükelie chülie thienyü. Tsie khriesako bu share tsali puo chüshütuo. The world is so hungry, but we hold the breath of life. Surrounded by darkness, but we know the name of the light. In a day so divided, we hold the love that unites. Jesus, Jesus, He is hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Grace that can mend the marriage that's too far gone. The arms that are bringing the prodigal hearts back home. The truth for the lonely, that you are never alone. Jesus, Jesus, He is hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. Hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever He'll be. raised him from the dead is living within us. The church will rise with kingdom dreams again. Nothing can stop us. The same great power that raised him from the dead is living within us. The church will rise with kingdom dreams again. Nothing can stop us. We are declaring hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever he'll be. Hope, hope, hope for all nations, hope, hope for every need, hope, hope for the life that's been broken. He's always been, forever he'll be. Our hope. Our hope. Our hope. Therie nu puotei kevi hau la kethezie pie se di Ukepenuopfü tsüshüya. Siro Jisu Khrista u kelakelieu za nu, a thuo a sünu siro Sechema Baptist kehou sünu kenei se di, kelhou kecü se di tsiedo nie vor di Niepuu rüsuo keba pete petsoshüyawe. Siro tsiedo Khrista kehou hau rei thezie kecü chüya. Thie, mhakesimia kekra bakecü kehou hanu, ruopfü kitsa khie chü se chü di, Kepenuopfü zhapu chü bakecü, siro Khrista kedi lietho la nu mha kezha chü bakecü kehou hanu, a bu vor di theja nguliekevi tei khapie a tsükeshü la, u kehou rei thezie kecü chüshüyawe. Kepelemiako puotei pete nu hie va rükrakecü, hie la chakecü, mu puorhi kekreikecü nu nie kekhrie se di hie tsüshüyakecü la rei nie pezie. Siro puotei kevi hau se di, tsiedo uko kehou nu ba hu shierei, Ino Viphrezo zau mu puo kikru rei thezie shüya. Teicie 2018, 19 mese teiki, uko kikrue nu, Niepuu u kekhrie si di, Ukepenuopfü zayieu la, mha kevi chükeshü, hie khruohikeshü la rei nie pezie, sizo kemo, themia kekra, hanunu rei u kekhriemiako, u chü kethepfushüyakecü, u khruohishüyakecüko la rei nie pete pezie we, Kepenuopfü bu japie se di mia puo puo kecü tsüphreshü thienyü. A kelhou hau tso mu sü mokecü kekra nyi, derei u ABCC a khrie di, mu Ukepenuopfü a ngumezhie di, a bu vo di Laosmia ze di mhachüliekevi cha khrüpie a tsüshü, mu u kikru theja se di, u kehou theja se di, siro u kekhriemiako, u krütamiako theja se di tuoshü, mu tuokeshü nu, kenei mu thenu kemvü siro thenu kenyü hau rei parkokelie chülie. U ABCC nu Dream Institution ze di keze di partner chü di keze mission chü bakecü uko siliete, mu sükemhie di mhatho lie nu tuokecü, puotei kekratsa, u tei kekratsa ro vo di leshüki nu nhicunuomiako ze di kepekro di u tei pevoya, siro Laos nu uko si phre bakecü kemhie di freedom of religion hauha ba mokecü la, thie Khristamia, Christian activities süko chükecü khaya mu süko chü zolieya mo. Sikecü la, uko ze di kethu kephrü nunu kekhruohikeshü, siro uko ze di activities kekreikecüko rüzhü kemhiekecü, morei keze di mhachü dojükecü, morei keze di u kenei tei bakecü kepekrokecü, tei sükemhieko nunu zhapu chü pekraya. Siro thie ketso rei Laosmia themia kekra, Ukepenuopfü dielie kekhrie siro Jisu Khrista dieliekevi hauha vor u tso mo lokecü, si mokecü themia kekra ba lo. Sikecü la uko la u nou mezhiekecü, u nou tsopfhükecü, mu uko la chakecü chü baya we. Pedie zo di Khristamia lietho, mhathoko chüpie se di uko tsülieya mokecü la, mha kekra nu rünu mokecü, mu uthuo u ketsokecü tei rei chüya. Derei u kecha mu u kemerü sü, Ukepenuopfü puo medo di puotei tuo ki khunhie puo cha khrüshü di Laosmiako bu rei themia peteko bu dieliekevi hauha silieketuo la cha ba we. Lietho nu tuokecü theja kekra ngulieya, u kesimiako u la cha baya, siro u sikemomiako rei u la cha baya, siro mha kekra nu u neilieya, mu Kepenuopfü theja se di kenei thenu kemvü nunu lhoutuoyakecü la, hau mha u kenei se puo mu Niepuu thuo kese pie se di u tsükeshü, we ngu tsolie sükemo theja süko rei khapie u tsüshüyakecü la, Ukepenuopfü theziekecü mu puo zhapu chüshüya we. Seyie kekreikecü nu thie puo needs kekrei bakecü kemhie di, Laos nu kemhieta ro, tsiedo ki, uko kikemhie di zhapu hau chü pezha salie vi shi isikecü cha huo ze kese mu ngukecü huo se di kezashünyüya. Therietho-u kecha mu khakeshü hauha meyiethorkecü, uko vo tsoliekelho nu rei uko ze vo di mission chüshüyakecü uko si phre ba, siro u kehou hau nunu mhatho süsü nu vithor bakecü la u kenei se di u kehou pete, u kehou tsüphrü pete petsoshüya. Siro kekrei puo liro thie kekra die pie se di pethakecü, die pie se di nhicunuomiako pethakecü hauha Laos nu themia kekra tsiedo ki kekra die pu do jükecü süsü chüzie. Siro nhicumia rübei mo di puo rüla kekreikecü nunu vor di phichümiako rei, khriesarümiako rei, u mhatho tseiketa sie theva vor di keze di kekra die pu do jükecü mu phrü do jükecü chüya. Mhacha hau uko la vi se bakecü cha puo, mu thie u themia bahurei u ramiako mhatho hau chü pevi selie vi bakecü a pele, sikecü la hauha se di chülie vi bakecümiako rei petso shüzie. Siro kekrei puo liro music mu sports hanu u siyakecümiako, Laosmia ha rüzhükecü mu kepekrokecü u nei phiyakecü themia kro puo uko rüzhü rei si se nhie isikecü a leya. Rüzhü mu tsali hauha themia kekra se vor di kengushüyakecü, mu sü puo cha vi sekecü puo kecü a le, thie u Nagamia mha hanu rei vi se bakecü süsü ngu we. Mu hakemhie di we pedie zo di u me u tie se di zhapu chülie mota rei, puorhi kekreikecü, kekrothokecü, hamhiekecüko nunu Kepenuopfü kekhrieu se di kezashüliekevi cha ba. Huomia baking chü siyakecü, cookiesko, breadko, morei cakeko bake chüyakecümiako, nie hanu nie nu meya mu chü siyakecümia rei Laos nu vor zhapu chülie vi ba. Dream Institution puo cafe kro puo baya, mu cafe hanu vor di mhachüyakecü themiako, miapuorei Khrista sikecümia mo, sikecü la u thuo zo vo di uko ze di mhachükecü, mu mha hako se pa di kezakeshü nu, kekhrie, Jisu Khrista kekhrie sü se kezaliekevi cha ba we. Kekrei puo liro, uko daru dze siyakecümiako ler di Laos nu mhachüliekevi süsü cha ba. Ba di ler di Huisai a bakecü thechüu nu, tsie uko mission field nu ro, health care centerko thachü phikecü chüya, siro clinic storeko ba petsa thorkecü chüya, thie Kepenuopfü za nunu hako silie di u nei bayakecümia mha kevi chüpie si di Laosmia tsüshüliekevi, uko khruohishüliekevi, kekhrie kezashüliekevi cha ba we. Dielie kro puo, uko u ba nunu chüliekecü kro puo neiya. Dielie kro puo, u thuo zo vo di chü pu menuoshükecü, chüshükecü sü, u kenei mu puotoukecü dielie kro puo neiya. Ukepenuopfüe puo nuo Jisu Khrista ketsepie se di kijü hanu chüshü puo lie chüketuo la, mu thie Jisu Khrista kehou ketse lashüzie, uko bu puo dielie süsü se vo pushü morosuokecü la, Laos nu kemhieta ro thie ba di chüliekevi mission rei ba we, derei tuo pashü morosuokecü, mhatho krako bakecü süsü ngu, süla dielie hau rei pie se di thie, bahurei, u kekhrie kezemiako, khriekesamiako rei petsoshüya. Mhatho hako chüketuo la thie theology phrü pu morosuo isikecü mo. Derei mhatho hako uko chüliekevi chako lekeshü ki, Niepuu die hauha phrülie mo zo shierei, professions kehoupuorei ler di mha hau nu chüshüliekevi cha ba we. Kepenuopfü mhako chüketuo la mhaca puo rübei uko ki cha bakecü zo, mu süsü n kevitho-u isikecü rübei cha bakecü zo, we thie kide puo ketso chülie vi ba shi isikecü süsü menguya we. Jisu Khrista kemerü mu puo kemengu kezhatho-u sü themia peteko bu puo dze sikecü, pete bu kelakelie mu ketho mhasiu nu vorkelieu zo isi di Timothi kerieu 2:4 nu pukeshü chüshü we. Kepenuopfü bu japie se di mha kevi chü bakecü u kehou hau tsüshü siro, vorketuo teiko nu rei uko puo lie chü vorkecü kemhie di, keze di, kenou rhei di, Niepuu zhapu chü pezha sashükhie, puotei kevi hau la nieko pete pezie. Thetse therhu zapuzayie pete pie Niepuu tsüshüya we. A la teicie nu a keneitho sü Mission Month. Mha pete rei a nei zo, derei a neithokecü sü a Mission Month hauha a nei seya. A keneitho thekhrü puo nu, a bu tsiedo vor di nu kecha tei hau selietakecü la rei kidepuorei vi shie. Lieyie we krathor zhü zo, derei liethomia we tsa. Süla nieko lieyie Niepuu bu mhathomia ketsepie puo lieyie nu shülieketuo la puo ki chaliecie isi. Viko Meno n pezie se we, no nunyü tsüko ha se vor di u tesüpie u bu rei, thechü kekreikecü nu nieko ze rüve tuolieyakezha. Nieko nunyüko pukeshü ki, mu nieko tuokeshü ki, u mesüpie u bu rei kijü hulieyakecü kidepuorei vi shi. Tsiedo Pastor Sehu shierei vor ba. U rei nie ze di puotei huoyo Burma nu rühoushü we. Nie tuoketa ki u rei nie ze di Burma nu tuo zo. Nieko la cha baya, mu vor di haki ha vorkelie la Niepuu pezie thor we. A tsie teiu nu liro, kecha tei hauha liro, tsiedo nko missionarypfü a dze, mu a donu nie la chakecü süsü, sünie va rükrakecü süsü chütuo. Hieko mission board-e keze di, mission tei hau nu, mission month hau nu kezashü di, rhepie ketsükeshü nu, a tsiedo a donu mu a dze nie la chakecü. Mu nko a dze hadzü za ki vor di puo dze pushü. Nko peteko si ba rünyükelieu zo mo nhie, peteko rei cha ba mecie, a süla haki ha nunu a dze dze kro puo se di kezashü di nko kecha chükelie süsü chülie nyü ba. A dze hienie hoki puo phone nu rei kerüchüya, u missionarymia chü di tuo tsüshü di. Hoki puo phone nu rei keze, dzüto di kecha chülieya, u nei phi. A dze vor di puo dze pukeshü teiki, puo ki khawa di vorta di pushüdi. Puo ki rei khawa di vote la vo ro ki kesa pfhütuo, sisü. A kethezie khashü nyü za la hako pu ba ho, kekreilamonyü puo vor puo dze pukeshü nu nko cha ba tuo zotuokecü nde. Nko pete rei puo la cha ba süla nu, sü pushü nyü ba kethezie pie theretho nu a dze hauha pushü di kethezie khashü nyükecü la ho. Puo ki vokecü teiki puo ki ngulie. Mu puo zepfü a sü unie keze di vokecü ki puonie vo unie ki pfhü ba di, cha moluo unie ki ngulie. Derei thekhrü puo keze a sü ro puo vi sa ngulie mo di unie nu kemezhiekecü sü chü. Di zha die pengou mu hienie kecha chüshükecü sü rei chü. Sidi nko rei pete sü la kecha chü vor nko kehou rei. Unie ki ngulie di rüdi ta mu metha, rüdilie mu süsie nhie a sü vi sa rei vorliekecü süsü chülie di süko chü phrelieketa la nko kecha kelakeshü sü la kethezie pie Niepuu tsütuo. Süsie unie hadzü unie ki nu bakecü ki, u dollar se di unie kinyi suyakecü süsü si. De tsiu ba uko rüdi vokecü nu Russia mu Ukraine nie terhü chükecü la, US dollar süsü kelikeshü nu kho seketa süsü si. Sidi unie nu kemezhiekecü süsü rei ba di si bakecü teiki Kyrgyz Niepuu pfü ro unie bu nu Kyrgyz som nunu, unie kinyi suliekevi süu sürei chü lashükecü süu sü pu. Süla unie ler di tse dollar nu ta ro unie kinyiu kho setaliekevi nu shierei, unie bu la ler di Kyrgyzmia som nu, Kyrgyzmia prüsau nunu suliekevi süu sü chüshü di kethezie pie Niepuu tsücie ikecü pu. Süsie puo vorkecü ki mia se hospice nu kechü kere, thekele rekecü mia se ze vo di theke ba mu uko la chacie di nko süu la rei nko kehou cha vor. Sikecü unie vo zü cha bakemo nu, Tanshena hapfü ha ro puo phie cancer keta süu pu mu puo siaketa, puotei voketa süu chü. Süsie Gulzada hapfü ha liro kechü kenjü chü di, u ca u kre rei puotou tsü mu kreliekemo la nu doni kecü kechü puo va di puo sizhükecü pushü di nko ki pu die nko tsü la cha ba. Tsüpfü ha rei tsie liro, uko ro there ki ro puo rhei chalie lhote nhie kecü süsü rei le si. De tsie ro puo Jisu Khrista kelakelie pie puo vie chülie di kecha chü mu Bibleko rei phrü di puo nei baketa süsü si. Süla hapfü ha la rei kethezie pie Niepuu tsücie mu puo la cha sa bacie, puo bu vi sürho metilie di la palieketuo la puo la chacie kecü. Mu uko süsü la kethezie pie puo Khrista silie di batakecü la, mu vi miemie zhükecü hau la kethezie khashücie si süla, nko süko süla rei kethezie pie tsütuo. Se kecha nunyü kethezie pie tsü mu cha kesalietuo ho. Kecha nunyü liro, uko FOL nu, Fountain of Life hanu ha, themiako ze vo di, day center nu uko vor di puo dze pushü nde, u ki u kru bakemoko ze vor di mhacha pie tsü di Niepuu lietho chü, uko chü kemesakecü süsü pushüya nde di, uko ze di mhachü bakecü tsü nu, uko liethoko bu rei vi sürho meti, sidi nu, Kepenuopfü kekhrie mhasi se di süko sü thekelieketuo la, süko sü ki puo rhei kreikecü nu Niepuu lietho kikecü puo nu chülie vi shi sünunu uko chatha pie Kepenuopfü cha nu shülieketuo la mhasi mu kekuo sügie sühiekecü chapie uko tsücie si. Süsie uko hospice nu thekele reketa, ze vo di thekeyakecü hanu kehouki puorei kehoupuo chüliekevi mu vo tsü nu, tsie u viko meno pukecü kemhie di sünu rei, hieko va puo mia kro puo vokecü teiki, daruko rei seliekevi puorei ba phi zo mokecü, mu sünu uko ze vor di thekekecü ki uko rei, uko mia soru sünu hospice nu ketheke baya shie. Uko hospice nu mia soru vo sünu meho baya mu tsiu va kesiu dzükeshü uko la mhare sekecü uko la experience kesa se puokecü süsü rei pu tha. Süla hospice nu mia soru staff süko süla rei chashü, FOL nu mia soru süko süla rei chashücie di kekuo khapie hieko tsüshü, hieko bu nu si di Kepenuopfü mhasi se di hakoha theke di, hakoha ki, Khrista dieliekeviu puliekevi puo cha Kepenuopfü mhasi sü chapie hieko tsücie kecü sü rei pushü. Süsie, kekrei puo la liro, süla nko sü la rei chatuo, uko hospice nu kebako mu, staffko mu FOL nu, süsie a sü mu a dzie nie la rei chakecü sü chütuo. Tsiewe unie kiko rei nguliete, unie mha, Russian classko nu rei vo sede bate, day center nu rei vo bate, hospice nu rei vo bate, unie tho chü di tsie merei se zhüte, süla kekuo rei chapie unie tsüshü, sidi nu unie bu mha kehoupuo nu shierei puotou chü di, Niepuu lie chü mu staffko peteko la rei chakeshü sü chütuo. Süsie Kyrgyzmia liro, teicie puo nu Women's Day idi, süsü se pezha seya shie. Di süsü se pezha seyakecü sü si, süla unie ro puotei puo rhei krei sekecü puo nu, Kyrgyzmia unie zeko süsü Khrista siliekemoko te nde. Sidi nu süko unie zeko sikecü kro puo sa mu huomia sü, pfü chütuo derei unie zha thetha nhie, hau khrü zha thetha nhie, unie ki nunu mhacha pie süko tsü di Kyrgyzmia unie zeko ze vor di mha tsütuo shie. Mu uko hauha teicieu nu, Women's Day hauha se pezha se shie Kyrgyz nu. Süla unie hauha se vor di kikecü puo nunu Niepuu lie chüshütuo shie, kikecü puo nunu Niepuu zhapu chüte shikecü mhasi rei chapie unie tsü mu unie bu vi sürho ba di, hau nu ha uko ze di kerüchükevoko nu Kepenuopfü zhapu chüliekevi puo dorhü krei sekecü nu Niepuu bu hienie chathashücie kecü süsü rei unie süsü rei pu ba. Tsünu ha vo di Jisu zakecü rei pu rekecü nde mu u zemiako ki puo rhei krei sekecü nu zhapu chü bakecü u rei vo di ngushü mu, Puorhi kri sekecü nu si ba, süla vor zorei unie do kimhiekecü Kepenuopfü bu ruopfü do kevi sü unie tsü di unie bu nunu, unie Kyrgyz unie zeko ze vor di Women's Day, süsü nu kenuo nhie ki puo te nde, sünu unie la cha bacie mu thie chakecü rübei zo monyü kinu vo zo shierei vo unie la cha bacie kecü, u kinyi keba ra u nu bayakecü kemhie u missionary puo bakecü u rei u nu vo sünu tuota zo süla Niepuu pezie thor mu nko tse teiu nu, a sünie dze pukeshüko la kethezie pie Niepuu tsüshü, kekuo chapie, FOL familyko tsüshü, kechükenyü chükeba tsie uko mia kenie ba nde sü hospice nu mia kenie ba, mia puo puotei vote, te mia kenie ba, kekuo rei chapie tsüshü, süsie, a sünie program tse pukeshü hako la sidi nko, unie la kethezie khashü mu kecha nunu sü se di peteko keze chalietuo me. Kekhrie n tsukevü, kerükrietho, kemesa Niepuu Jihova, puotei hau la n pezie thor mu n za tsheya we, thetse therhu pete n vie, zapuzayie pete n vie, o kekhrie n tsukevü, kerükrietho, kemesa Niepuu a Jihova, hie tse a sünie kelhou la n pezieya, Niepuu no dietho le, no chüshükezha Kepenuopfü le, hie n ki mehie melokeshü kemhie di Niepuu no, aya Niepuu a Jihova hieko kecha kelashü di, u bu kiu kru rei ngulieketa la n pezie, a sü bu rei puo visako ngulieketa la n pezie, hako ngulie moro Niepuu n lie chütuo ba rei u nu chü thepfu tsi di chülie mo baketa, a Niepuu de no hako a puotei tuo ki chükeshüko la n pezie thor ho, a Niepuu Gulzada bu zo shierei vilie mu Khrista kelakelie pie puo vie chülieketa la rei kethezie pie n tsüya ho. N za bu zapuzayie thetse therhu kepfü chüliecie a Niepuu a Jihova. No japie FOL familyko, a za mak shierei puo zeko peteko rei tsüshücie. A puo sü rübei zo monyü hospice nu merei kezhüko, Niepuu a Jihova no ngumezhie di uko khruohishü di, kikecü puo nu Niepuu uko bu nu n lie chü morosuo ba shi a Niepuu. Aya Niepuu Jihova huomia we n za kiepie doni chü di n zhapu chülie ba. Huonu we pushülie rei di Niepuu a Jihova puorhi kekreikecü nu n lie chü morosuo ba. N ruopfü kekuo mhasi n do kevi pie uko tsüshü di uko bu nunu, a Niepuu n lie chüshü di hako ha bu Niepuu kelakelie pie u vie chüliecie. Niepuu, a Niepuu a Jihova, hieko Niepuu a Jihova, hie nuonuo ketsepie thechü kepecie hanu sekecü, kekreilamonyü ruopfü kedada kezhüko kelalieketuo la hie khashü a Niepuu, no ngumezhie di u se di medo kemhie chüliecie. Thie ba vüdo nu Niepuu no hospice nu staffko mia soruko shierei, tsiu FL nu mhachü kezhüko shierei, mu voryakezha peteko shierei, tsiu unie süphrüsümi peteko nu unie khruohishüliecie Niepuu Jisu. A puo mha peteko la kethezie n tsüya, no unie mhatho chü la phiketuoko nu no unie seliecie. Hieko kelekemedo nu mhachüta ro chü re Niepuu, derei no hieko ze do ze sie mhapuorei chüliekelho ba mo Niepuu. Hieko n sa mo liro mhapuorei chülie kenjü zo le a puo. Ngumezhie shücie di unie bu nu rei kedada kezhü ruopfü kelapie n kedi nu shüliecie. A puo no ngumezhie di a sü mu a dze ne sürho sürhei se program penei shülie. Kethepfü kekuo rei pie uko tsüshülie Niepuu a Jihova. Se morokesuo puotei tuo ki no khro mu za pie u tsüshülie. Kisükinyi cha khrü pie u tsüshülo. A Niepuu no u se morokesuo peteko nu no khruohishüliecie Niepuu. Hie u khapie mhodzü nu shü di hasa te kemekrie batalie kenjüte. Niepuu no hie kecha kela pie u tsoshü di, volie morokesuo ra, pushü morokesuo ra, chüshü morokesuo ra, no unie se di n zhapu chüshüliecie a Niepuu. N medoko chüliekevi no kekuo theja khapie peteko rei tsüshücie Niepuu. No japie a sü rei mu a dze rei tsüshücie. A dze ne zo shierei unie mhatho mhachü peteko nu, unie kevo kevü kechükelie peteko nu mia bu unie kelhou geinu n kekhrie siliecie Niepuu. Themia huo nu rüpushü morosuoya, huomia lhoupie pekie di sünunu mia bu nu, a Niepuu kelhou geinu rei n kekhrie sisa morosuokecü, unie Niepuu pulie rei rei Niepuu puorhi kekreikecü nu mha doni chüzhü we. Niepuu no unie Niepuu Women's Day hanu zo shierei no Niepuu unie khruohishü di, unie bu kikecü puo pushü morosuo ba a puo, a ba, no ngumezhie di a Niepuu a kecha kelashü, hieko kecha kelashü vo uko tsoshücie sidi a ba, unie bu nu zo shierei, medo kikecü puo shi sü se di n dieliekeviu se di, puotei tuo nu Niepuu puo ba vüdo tuo nu süsü se di Niepuu prushülieketuo la, no unie khruohishücie, mha kese kezhü peteko nu shie n tho kerieu chüliecie, zapuzayie thetse therhu pete pie n vie ho, mhodzü nu shüya ho Niepuu, no n thuo ler di unie seliecie a ba, no n thuo unie meholiecie, unie se di kiu nu n lie chü morosuo ba shi no zayie chüliecie, Nazaret Jisu Khrista za se di chashü we. Amen. Nko Kyrgyz la tsi zotuo, süsie tse teiu nu liro nko Cambodia nu a donuo la chakecü sü chütuo. A donuo la chakecüu liro, tse teiu nu, thesa Omicron hauha kechü uko ba nu Cambodia nu kho se bakecü süsü si. Mu süsü liro nhicuko gei vo pekra ba shie. Süla puo kecha nunu liro, uko Agape Home ue sekeba hau nu puo zepfü Meren la bu Adononie uko mia soru ze di Agape Home nu bakecü mu hauha, hieko ngumezhie di nhicumiako studentko gei, kephrünuoko nhicuko gei thesa hauha vor di hauha nu, kho sekeba nu nhicuko va pekra bate mu u nounyü ba. Süla hieko bu, hieko ler di Agape Home nu kebako, Kepenuopfü bu hakoha rügo se baliecie kecü, kerügo süsü rei chapie hieko tsücie kecü süsü pushü. Kenieu liro, uko mia kenie, hau nunu mia kenie, class 12 teicie hau nu, class 12 la unie high school exam süsü chüta zhie si mu, unie exam teiu nu unie bu vi sürho ba di, unie süphrüko rei metsü mecie di phrü ba si di, unie bu nu unie mhatho chü khrielieketuo la rei chacie kecü süsü rei pushü. Cha seu liro, keko kesürho mu, puo zepfü Meren la unie bu vi sürho mu Kepenuopfü mhasi se di, unie bu nu rei, unie Agape Home rei meholie mu, puorhi kekreikecü nu rei Niepuu zhapu chü balieketuo la, kesürho, kesürhei sü rei chapie hieko tsücie kecü süsü pushü. Süla Adono la chakecü nu, unie nhicuko unie Agape Home nu kebako la chatuo, süsie exam khashüta ba tsünie la rei chatuo, süsie keko mhasi, Kepenuopfü mhasi, Ruopfü mhasi, kesürho, kesürhei süsü rei chapie uko tsütuo. Niepuu lie chütuo tuo baya, derei u liethomiako, uko rei themia zokecü la, kechükenyü rei ze kese bayatuo. Süsie uko kejü kesopfü rei ze kese bayatuo. Nko hakia ha sü dzü mu sopfü di, zorei vo mia puo mia puo kinu mha pielieya, derei chazou kejü kesopfü chülie ro kimhie tuo shikecü lepie u melou chüthor. Süla mia ki dieliekeviu pushü ro mia ki kekhruohi rei chalalie kenjükecü, u mia u rüdie tsi bakecü süsü rei ngunguya u missionaryko, puotei huo nu rüve di huikecü mehokeshü teiu nu, uko rüdie tsi bata di uko ro dzü zorei mia meho morosuo di khe bakecü rei ngukecü, a thuo rei süsü, a mhi pie ngukecü, mu vo rünyü tuokecü süsü rei chükecü bayakecü la, a süla missionaryko la rüvekecü teiu nu rüve di a süko ngukeshü ki, missionarymia la chakecü sü, a nounyükecü süsü bataya. Huomia bu pese ba mo kishi, ue dzü sopfü di mia ki pulie kenjü di khe terhümia ba mo kishi. Mia Khrista silie di mia kitiekinu mia hoshü ro, ue süko va chü sashü morosuo di, u kebau pie tsüwa di, u khe bayakecü süko sürei ngushü sidi, tsie ha kedipuo mhie ba shi, mia u pese ba mo kishi, huomia mia u rhu di u se di mha kezha chüshütuo de, tsie ha u phiku rei jütuo mo kishi, tsie ha theba va pezi peso, u torchlight rei pie mia tsüwa di, kese rei tuo mo kishi, a sü ketso rei le zo votaya, sidi nu u missionarymiako la chakecü, puorhi kekrei di, Niepuu la tuo baketa la u mezhieko pie nko ki pu tsoya mo. Derei u thuo puo sü ro, ngu sü ro, süki uko pu morei ue ngutaya. Süla hakoha la cha morosuokecü, süla kethepfü keko rei chapie tsüshü, kishükinyi rei chapie tsüshü, kesürho rei pie tsüshü, sidi mu süla nko Adono la chakecü teiu nu nko, a pukeshü mhacha se zoko hande. Thesau bu uko va molieketuo la kerügo chapie tsütuo. Mia kenie exam khashüketuoko sünie sü bu rei vi sürho ba di nu, u süphrüu chü khrielieketuo la, mhatho khrielieketuo la. Süsie Adono mu Meren la puo zepfü sünie la rei keko kethepfü, süsü rei chapie tsüshü isi di nko va puo sü la chalelietuo me. Kekhrie n tsukepfü, kerükrietho kemesa Niepuu Jihova, a tse Niepuu Cambodia nu Adono mu Meren la nie la rei chaya ho. A puo u kevitho se di, u pieko pete se n phi nu shü di, themia mhodzü nu u mezhieko puta mo di, n thezie kecü rübei se di u zhapu chüketuo kezha hako la n pezie. A Niepuu hie Adono kelhou la rei n pezie Niepuu a Jihova. Hie tse ba vüdo nu Niepuu a Jihova, Meren la kelhou la rei n pezie ho. N za bu zapu zayie thetse ketse therü kepfü chüliecie, Niepuu Jisu. A Niepuu nie tse Agape Home nu mia sorou ze bakecü hakoha, Niepuu no ngumezhie di thepe thero thesa nunu rei uko kelashücie. A Niepuu uko mia puo bu rei ler hau nu kezie kere kemezhiekecü ze kese di, a Niepuu uko bu uko rhie jüketa, morei Niepuu a Jihova uko bu nu, uko nu kemezhiekecü sü ze keseta hiecie a Niepuu. Medo kemhie di uko yaliecie, thepe nunu uko rügoliecie, uko yaliecie, Niepuu Jisu. No kidepuorei vi shi, no kidepuorei u ngo shi Niepuu. Hieko n ki chakeshü nu no puotei peteko nu hie rügolietuo, no hie khawalie lho. No hie ze situo di n die phrakeshü süsü kidepuorei vi shi. Hieko haki ha ba rei hieko Cambodia nu Niepuu a donu la chaya we. Sürho sürhei se morosuo le Apuo. Kishükinyi se morosuo le Apuo, a Kepenuopfü. Tsiu no süko sü peteko nu u khruohi se u chathalie di, a Niepuu Jisu bu nu rei vi sürho meti di Niepuu pieu pelekeshü ruopfü hako a theze se n gei di kharu nu vorlieketuo la, no ngumezhie shücie. Mia kenie Niepuu unie 12 grade-u khashütuo kezha hanu shierei, no unie süphrüsümiako nu unie khruohi se mu chathalie a Niepuu. Unie bu vi sürho di thepe thero puorei kechü kenyü kezie kere puorei bu unie vawa mo di, unie bu sürho di unie süphrüko rei chü kemetsü kemecielie di Niepuu a Jihova, unie mhathoko khriekelie chülieketuo la no unie khruohi se lo. Tsiu thepe thero hako ha Niepuu vorkecüko nu, a Niepuu hau nunu themia kekra kemezhie keba, hie nhicumia süko la rei chaya ho Apuo, no kesürhoi pie tsücie. Thechü hau nu Niepuu a Jihova nhicunuoko, a Niepuu Jisu Khrista, a Niepuu thepe hau nunu, hakoha nhicunuoko vakeba, uko gei kemezhiekecü bakecü hie tse, Cambodia nu nhicumiako la rei chaya ho, no süko rügolie lo Niepuu, kechü hau va di u nou ke Niepuu kemezhiekezhüko, no pfhü mu hieliekevi kekuo rei khapie uko tsücie, chü kesürhokeshü sü rei khapie tsücie, haikecü keba nu n dieliekeviu bu rei vo di Niepuu n zhapu chüliekevi cha khrüshücie, Apuo n sa mo di mhapuorei chülie kenjü ho Niepuu, puotei kere Niepuu nunu rei n zhapu chüliekevi cha rei vor, Niepuu süko sünu rei n do kevi mhasi khashü di thie, a Niepuu a Jihova puotei kere haikecüko nu zo shierei, n za bu meyielie mu Niepuu no ba zokecü, no mha pete siya mu kekha se bakecü, mu no mha pete chü kemene shakecü, a Niepuu süsü bu rei vo süsü tsolieketuo la, uko tsolieketuo la no khruohi shücie. A Niepuu hie Cambodia se European peleate ho, dieliekevi mhatho nu rüdi kemhie kru pete nu volieketuo la, no seyie hau rei se di medo kemhie chüliecie. A Niepuu mia puo kenie khashü di pa di n lie chüketuoko no kesürho kesürei kekuo theja khapie tsücie. Khie terhü merütuo mo ki shi, dzütsopfütuo mo ki shi, kechü kenyü ze kese ba mo ki shi, u bu vi sürho di, a Niepuu u mhathoko chülie mu Niepuu a Jihova, medo nunu n zhapu chü zo tha n kevor tsolieketuo la no, kethepfü kekuo rei pie tsücie, kenei rei pie tsücie, sügie sühielieketuo rei pie tsücie, n ruopfü bu peteko chathalie, n medo kemhie chülie nu di Nazaret Jisu za nu chashü we. Amen. Mission Board-e puo nunyü kezha se puo. U Mission Board tsate nunu nunyü hau hapie u kehou pete chekeshü süsü mu ki u pushükecü süsü chünyü tha. Lie mepie revi zhüte, süla a bu rei n lie nu tsucie. A tsiedo tsü ha nko cha zü ki a nei thorta zo. Nko peteko u tie mele di chü ba, phra bakecü a tsü ngushü di a nei thor. Nko Niepuu lie vütuo khe. Mission Month hau nu nko Niepuu lie vütuo we. Nko pete tsiedo phrasate nde. Süla nu nko thie kedata kezhü ruopfüko pfhütuo khe, Niepuu lie pfhütuo khe. Mission Month hau nu u Mission Board-e puo nunyü sü se di u kehou ki pushünyükecü kemeyietho liro, mia pete bu puo silie nyü, mia pete bu puo si nyü. Nko thie u kehou nu tsiu va khrü sede di Mission Month hau nu u kehou pete bu, mia puo morei mia puo ki zhapu chüshükecü süsü pie se u kehou lerliekecü peteko chie nyü di süsü Mission Board tsate nunu keyie shüzhie. Nko puotei puo rhe pekrei di sü se di ho ne ho chie morei vi, kekreilamonyü Ketholeshü nu pushükecü. Ne puo pushüliecie, mu uko bu a sedzi shüliecie, sizo de Mathi nu, nko pete sedzimia te. Mission Board nu bata zü la sedzimia, mo missionary chütuo zü la sedzimia mo, a rei no rei sedzimia chülie vi. Mu sü ro, nko chie shükenyü liro, Tse u za nu krothoko bu thenu nyü sashü sidi nu thie nko lerkeba peteko mia puo mia puo ki zhapu chükeshü sü chü khe. Kehou chü rei nko kehou nu lerkeba, kehou chü rei themia huo mia bu si motuo di mia la cha batuo zotuo. Mu sü u nou methorya, mu mia la cha batuo zotuo. Puotei hau nu no mia la cha baya ro, no vo sü ki a n la cha bayo, n la cha baya le cü puorei pu di puo ze kecha chülie vi. Kehou pfhülie kemo puorei le vi. Zukre zuze die chütuokecü mia puorei le vi. Nko haki hanu puo ro chüterho süyakecü mia thuo nko chüpfü. Pfhü hui morei vi nko phi ki ler bate, süla a rei sü sedeta di a hie chü, a sizhü we, süla nko thie Jisu silie di nko rübei Niepuu mhodzü nu vo ro kita. Dzüku hie puorei puo zhakhra dzütalie lho shie. Vo teigei vokelie ze nu mia zhakhra pie zhü ro a vo vor kehoulieya di, teicie 50 nyi nyi tata zhüte ho nko. Vo di Niepuu phi nu vo di mia dzüku hie puo zhakhra rei ngu di mia nei se ba ro, a vo meho di kidepuo u ro batuo shi, a süsü rei le ba. Dzüku hie puorei puo zhakhra ha de puo ba ro a bu kidi chüsa mo shi idi le balie vi, derei menuo thortatuo la vorlie lhote. Thie puotei nko ki ba kecü teiu nu, Mission Month hau hanu, kengumezhie di nko peteko, mia puo bu rei u kemvü chü, mia puo bu rei request morei vi. Derei ruopfü katata kezhü ka u ro lietuo khe, u ro thor zo le, u ro thor süla nko ruopfü katata kezhüko la u ro le khe. Kepenuopfü Jihova puo ro mo zü se puo nuo ketse shü lho mu. Nko ngupie puo ro thorkecü la puo nuo ketse shü, mu nko rei par puo sezimia chü la, nko rei katata kezhü ruopfüko la nko ro le ba mo mo shi. U ro tuokecü se mengakecü le mo, chülie lhokecü sü ba mo. No puo la puo si morei puo la cha balie vi mu, puo la cha ba ro a n la cha ba ho zü rei pu khe, kehou pfhülie kemo ho batuo a vo kehou nu. A kikru nu rei, n kikru nu rei, süko ki rei zhapu chü khe. A kikru la n bu vorta ba rei si mo ho, n kikru la bu vorta ba rei si mo ho. Süla nko thie kikecü puo nu Niepuu lie chülie vi ba shiekecü. Tsiu va Mission Month hau nu nko lerkele hako ha Niepuu ki mia puo zhapu chü, mia puo la chalieta tsü sie sü mhatho Jihova mesete, Kepenuopfü mese mu. Nko sü chülieta sie sü chülieta zo le. Puotei puo rhekreikeshü hau nu Kepenuopfü zhapu chükecü nu nko tsiedo phra phreliete ho. Nieko mo ba lho mecie. Le mepie re vi zhüte, a bu rei n lie nu tsuketuo la, a bu rei n lie nu tsucie site. Nko tsiu va khrü nu Kepenuopfü lie vütuo ho. Jisu Khrista lie vü di katata kezhü ruopfüko kelatuo ho. Huomia u pie pfü di, mia puorei u ki pulie kemo pfhe ba rei si mo ho. Süla nko süko ki rei votuo. Huomia, tsüko a vo kehou situo derei khunhie puorei dieliekeviu ki pu mo. Ba kiako tephriko si balie vi ho. A rei a thuo a ki pu ba. Süla nko sedetuo khe. Kiu nu Niepuu n bu chülie vi, pulie vi, chalie vi ba shi. N zha keze cha ba mo, Kepenuopfü a zha keze cha ba mo, kikecü puo ze, se di chatuo shi. A yo nu mha puo pushütuo. Nko tuoyakecü mia rübei thuo theja ngulieya nhie batuo. A thedze yo puo pushütuo. Mia puo kehou nu vo morosuo bi di. Kehou nu vo morosuokecü sü nu bata derei raka puorei ba mota, presa puorei jü de tuoshü morosuotakecü la, puo likho chüpfülie di Niepuu medo pfhe di puo tuo pa shie. Puo tuo pa kezhü ki, puo vo di zhapu chü morosuo biketa la puo sü puo likho chülie di liethomia puo tuo pa kecü ki, chala nu mia puoe, kita ga kepethau siro a kehou sünu vota zhie ho sisü puo purse nunu raka se par di no hau pie n kepro zha chülie di vo n zhapu chüliecie di puo tsü shie. Sidi puo vokecü ki mia 100 thenu kedilie, sidi dzülu pfülie, sidi puoe la vorta di sie, Niepuu n pezie thorlie kidepuorei n pezie shi, a bu mia 100 ki zhapu chülie mu kelakelie, liepie u vie chülie di dzülu pfülieketa, a mhodzü nu voketa nhie ruopfü tsüko ha ze kese di kide a neituo shi di puo kecha chü shie. Siro Niepuu puo ki pukecü, tsü ha no 100 tsü ha 100 pete no ngulie lhote ho sishie, keza se chate ho sishie. No tuo pa kezhü ki mia puo cha nu raka zu pie n tsükeshüe za puo pieliete. Süsie za kekrei puo ro ketsamia puo, puo ba nunu n la cha baya cü süpfü pieliete ho süla 100 tsüko keza se chüwate ho sishie. Süla sü khakeshü rei, tuokeshü rei, kechau rei theja ketou zo. Süla nko thie theja süko sü pevielie khe, sidi chakecü, tuokeshü, khakeshü, kiu nu no chülie vi ba shi, Niepuu bu nko se di puo zhapu chü di, nhü pastor pukeshü kemhie di u kehou bu ketsekeshü kehou chü khe, no tuo morei ki, n kechae kijü pete, dzü kezha rei n khaleya mo kecha we. Kecha we puotei puo ba vüdo rei rhepie u tsüya mo. Kecha we kijü thu, kijü razha mhapuorei, kijü kesia dzü keso mhapuorei u cha khaweya mokecü. Mu kijü rüvekecü, u kecha we u visa rei se mo vi, u passport rei se morei vi, kidepuorei vi shi. Siro kecha we u lesson rei kese zo morei vi. Kecha we Kepenuopfü ze di kepero tuota di u nounyü tuota ro, kecha we mia la chakecü, mu uthuo khapie Niepuu tsüshükecü, uthuo puo die zeu nu tha di puo medo sikelie, a bu medo shülieketuo a pethashücie Tsaliko 143. Nko thie sünu tha di Niepuu medoko si di, katata kezhü ruopfüko la kecha chü, mu tsiu ba puotei hauha se di nko Mission Month hau nu ha, chiekeshü süsü chüzhie ho Mission Board kisate nu, mu mia puopuo kecü rei, phichü rei chülie vi, nhicu rei chülie vi ho, süla hauha, mia bu rhüpie n tsü mo di, mu colonyko pu vor tsolie mo le sürei pie mezhütawa mo di, thie ler di silieketa peteko, u nounyü ketho chü di, mia puo ki rei zhapu chüshü bicie thekhrü hauha sidi, Niepuu lie vüshücie, ikecü süsü se di peteko chieshüzhie, mu nko süsü la rei kecha chü bacie kecü süsü rei se di kepushüzhie ho. Süsie nko tse kinu pukeshü kemhie di nko tse Viko Meno puo dze pushüte, puo la rei kecha chütuo. Süsie nko pastor Sehou shierei vor haki ha ba mu thela nu nko unie la chakecü chütuo. Puorei tuota Viko Meno rei tuota kecü süsü rei Viko Meno rei sü kemhiekecü pushü, puo nounyü pukeshüko se chatuo. Süsie nko pastor Sehou rei tuo la morosuo di sü kemhie keba, Niepuu u khrie di u bu nu vorkelie nu nko kide mevi shi, puo va kenie lerliekezhü hauha rei kidepuorei, u kehou tsüphrü puo vor kidi hai di, u kepele krotho nu siezedzürie puo krü puo nuo chükelie, Khrista kedilietho nu haikelie kikru puo chükelie, kidepuorei vi shi, puo la rei chashü, a ta la rei n pezie, neo kehoupuo la rei cha di, Niepuu bu puotei tuoki cha khrüshü di, nieko tuokeshü geinu hieko rei mesü pie hieko bu rei kecha nunu nu lerliekezhako la, Niepuu pezie thor mu, thie tsiedo ba vüdo hau nu, unie la rei cha pekreikeshü chü, süsie nko lerkebako zo shierei, puo nhü pastor chashüwate, derei u rei uthuo u khapie kesashü di, kiu nu kecha nunu parte shi, mu kikecü puo nu tuoshü morosuo shikecü uthuo rei u pfhüsashü di, nko unie la rei kechashü, uko la rei kecha chüshü, mu hau pie kecha thela chü, kecü sü chülietuo ho. Pezie. Hallelujah, praise the Lord, Niepuu Jihova. N pezie thor mu n za tshe we ba vüdo hau la. Apuo, a Kepenuopfü, no kidepuorei vi shi. A Niepuu n za bu zapu zayie chüliecie, thetshe therukepfü chüliecie. Mission Month hau nu a kehou bu tuo parlie di, tuokeshü nu, khakeshü nu, a Niepuu kecha nu parlieketuo no kekuo khapie. Aya hieko mia puopuo kecü tsüshücie. A bu rei puwa di chü moketa chü hiecie Niepuu. A bu rei a nunyüliecie Niepuu, a Jihova. Katata kezhü ruopfüko la a rolieketuo la no a rei khroshücie. A seliecie Niepuu, a bu a zha zeu pfhüta hiecie. Derei medo kikecü puo shi se di n zhapu chülieketuo la no kekuo khashücie. Niepuu hie themia pete bu kelakelie pie u vie chülie nyüle Niepuu, a Jihova. Metho di ngulie zo, metho di zashücie no si di. A Niepuu, a Jihova, hieko puo ma chülie liro kimhie di. A Niepuu derei hieko metho di ngulie, süla hieko metho di zashü morosuote. A Niepuu, a Jihova, hieko no hanu hieko zha zü pfhü balie kenjüte ho, a Niepuu. Kelakelie dieliekevi ho pie peteko ki pu morosuote ho. Themia kekra Niepuu, a Jihova. Keti kezei nu Niepuu, miapuorei u ki pukecü tuo mo di ba mo kishi. Huomia u pie pfü di n pfhülie si mo di Niepuu n gei jakecü hurei ba mo kishi. Huomia zukre zuze die chü di Niepuu, a Jihova, kezie kere kemezhiekecü nu, miapuorei u la chakecü zü di ba mo kishi. A Niepuu, a Jihova, thie Niepuu no ngumezhie di, a Niepuu, a Jihova. Huomia u thuo le kemezhü di Niepuu, a mhapuorei nei kemo chü mo mu, u ca u kreko pete vi tsi ba tsü se kehou morei vi di kehou krotho rei pfhülie kemo ba mo kishi. Apuo hakoha bu rei kehou krotho nu vorlieketuo la, n pfhülieketuo la, mengulieketuo la, n pfhülie kemoko bu Apuo no mehu mezhie di n pfhüliecie, nguliekemo chie thenu kerüli nguliecie. A Puo no ngumezhieshücie, lerle a kezha kehou hau nu, mia puopuo kecü bu, kecha nunu hau nu rei par saliecie a Niepuu a Jihova. Tuokeshü nu khakeshü nu Niepuu, kikecü puo nu ruopfü kelapie mhodzü nu sü morosuo ba shi Niepuu. No ngumezhie di hieko seshücie, a Puo hieko seshücie. Hieko kevi kekuo nunu le lho le, derei n ruopfü mhasi, n ruopfü do kevi nunu tuo le. No hieko ze tuokecü se Niepuu, no hieko chatha tuokecü se Niepuu. Aya, hieko mhapuorei chüliekelho ba mo Niepuu. No hieko ze tuo liro Niepuu, hieko mha peteko nu Niepuu khrukhre. Süla Niepuu no lerkelie pete khruohishüliecie. No japie viko meno itsüshü khruohishü mu chathalie. Puo zhapu mhathoko la rei n pezie thor ho. Medo liro Niepuu a Jihova hie kehou nu rei, nunu zoko selie di kezakeshü nu hie kehou nu rei Niepuu a Jihova, n lie chülieketuo Niepuu uko, Niepuu themiako hie nuonuoko hie tsünuoko shierei bu nu, hanu hapa di n lie chüshücie Niepuu, kijü we mehu mezhie pfüzhüte le, terhü kegei Niepuu kikisü, dzü di, a Niepuu thekhe, thepe thero doni kecü, puorhi kekreikrei di Niepuu vorzhü Niepuu, puotei thela hau nu hieko kezie kere ze kese zotuo, derei n pelelieketamia la we hieko mhapuo nu rei hieko nu kemezhie morei vikecü, a Niepuu a Jihova puotei thela hau nu, hieko bu colie di, ruopfü keza te colie di, kekreimia ki n zhapu chüliekevi kekuo rei khashücie, thie kijü we Niepuu puorhi kekreikecü Niepuu, n ketho die, n kerhei die, n zhapu chülie morokesuo kijü we terhü merü zhüte we, derei Niepuu hieko themia silieketako, hieko bu nu rei parliekevi nu, puliekevi nu, tuoliekevi nu, chaliekevi nu, huomia tuotuo, huomia khutuotuo, huomia khashütuo, a Niepuu kikecü puo nu hieko zha ba shi hieko bu süko nu chüshü di, n zhapu chülieketuo la, nunuko pie kezakeshü tsüko ha, a Niepuu hieko liemeya phikezhü tsüko tsü rei ngushü di, hie n za tshe we, no japie n kituo pfü rei tsüshü khruohishü di, puo puotei tuo ki la vo di n zhapu chü pezhashü di, hie kehou hie rüna hie seyie bu geinu Khrista si mu Niepuu theja ngukelie chücie. Japie n kituo se hurei tsüshü khruohishü, puo kikru rei khruohishü. A Niepuu themia kekra n zhapu chü morosuo zo shierei, a Niepuu Jihova puorhi kekreikecü nu tuoshü morosuo ba. Thie no puo se di Niepuu a Jihova n lie chükebako la n pezie. A Niepuu teiu ba vüdoko nu zo shierei Niepuu no la vithoketuo sikecü la, Niepuu no cha khrüpie u tsüshü di medo liro uko bu nu la vo di n zhapu chüshülieketuo la no puotei tuo ki uko khruohishükelie chüliecie. A Puo hieko rüdie balie vi zo mu, a Niepuu. A Niepuu no hieko rüdie ba rei si mo mu, a Niepuu sidi hieko si tso mo ba rei si mo mu. Sodu teisozha-u kedipuo vortuo shi hieko si mo mu, a Niepuu a Jihova süla puotei hieko la baluokecü teiki, a Niepuu a Jihova n kituoko tuotuo kezha hau nu uko cha kese pie uko tsücie. No n thuo hieko cha keselie zotuo, no hieko n pele ba liro no hieko cha kese shü zotuo. Süla no uko meholiecie, uko khruohishücie, sürho sürhei se morosuo ho. A Niepuu a Jihova, n za bu zapu zayie chülie di, u se di n zayie chü kevor kemhie uko se di n zayie chüliecie. Tsie hieko rünyükecüko bu zo shie puo prukeshüko bu kijü kevi nu balie di, thie kehou bu si serü hie sorou krie puo vükeliemia chü di, a Niepuu ba nu baketau monyü a kikecü puo nu lie chülie morosuo ba shi a geinu sede shücie. Sidi hieko bu nu Niepuu n lietho chü zo tha n kevor tsolieketuo la, n mhodzü nu voketa nhie hieko bu rünyü mota molieketuo la, a Niepuu no hieko khruohi sashücie. Katata kezhü ruopfüko kelapie kedi nu sü morosuote ho. Chüterho rüsokecü hie donu hie ze lhouzhü ho. A Niepuu hieko bu süko sü se di n medo kemhie chü di n mhodzü nu vorlieketuo no khroshücie. Niepuu kepu kerünyü pete no se di n medo chükeba kemhie no vorketuo teiko nu shierei no hieko golie. Tsiu kehou la phiketuo peteko nu rei no zayie chüliecie Niepuu. Mha pete pie n peleshü, no hieko kecha rünyülieketa la, a kethezie pie n tsü di, rhakelie Jisu Khrista za nu, puo n ki a mezhie melou mu n thezie shü we. Amen. Pete pezie. A tsiedo ketho die phrüshüketuo liro, uko kepethau pelhou se hu se vor di uko ze kezashüketuo nunu phrüshütuo. Kolosi 1:15 nunu vo 29 ketso, puo lha liro 234 nu ba. Puo tsügei thupie kebau liro Khrista kerükrie. Puoe u mhi pie ngulie kelho Kepenuopfü rhiu zo. Mhachükelieko pete donu kerietho-u. Kekreilamonyü puo geinu teigei rei kijü rei, mha nguyakezhako mu ngukemoko, kedi kechüko, niepuko, kediko mu kekuoko pete chükeshü la. Puoe mha pete mhodzü rei tuo zo, mu puo geinu mha pete sede pete tesü kesa se ba. Puoe themo-u tsüu zo, süusü kehou zo. Puoe therieu kesia nunu penuolie kerieu. Puo bu mha peteko nu kerietho-u chüketuo la. Kekreilamonyü puo geinu Ukepenuopfü rhei chüpfü tsikecüu baketuo puo neite. Mu krus geinu krukepar puo zieu pie vitho chüwa di, teigei rei kijü rei mha ketuo pete se puo ki la vorliekevi chüshü. Siro nieko thiedzü mha kesuoko le mha kesuoko chütuoyakezha la chazoumia chütuo. Derei puo se la chü phou nunu nie ziviliete. Sidi nie chü kemesa pie, cierieliekelho mu pejorliekelho chüpie puo mhodzü nu shülieketuo la. Sidi nie nie kepele mu nu meti mu khrukhrekecü mvüdzeu gei tha zolie. Mu nie dieliekeviu sikelie la nie kemerüu puo baketau nunu cie sie la moliro, süu pie teikhro kelhou kheko ki pu vota zhü zo, a Paul rei dieliekevi hau diemia chüte. A nieko la kemezhie kelie a nei ba zo, mu chü phou kemezhiekeshü geinu Khrista mezhieu kitsa tso mo kebako a rei puo mo süu, puo kehou la kemezhiekeshü geinu süu tsishü zhü zo tsü la. Mu Ukepenuopfü thuo a bu nieko la mhachü nu di ketsekeshü lietho süu chüya. Ukepenuopfü dieu petha tsishütuo tsü la, süu thiedzü keriekiko nu mu thephou kekra kinu kevie pietuo. Derei tsiewe süu pie kemesamia pesi pengushüte. Ukepenuopfüe kevie pie ketuo hau, kinyi puotsa nie nu ketuo Khristau, zapuzayie kemerüu se Juda kemoko donu pesi pengushütuo rhüliete. Hie puo dze pu pethaya, mu hie kehoupuorei Khrista nunu phichülieketamia, puo chülieketuo la, tahi tarho mu mhasi pete se kehoupuorei pethatuoya. Sidi puo thuo a nu chüshü kezha kekuou se a rhie chü, di süu la a rhie a hie chü mhachü tuoya zo. Kepenuopfü bu japie puo die phrükeshü mu kerünyü pete chükelieu chülie thenyü. Nieko pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di pete kelushüya. U kehou mhatho, hauha mhatho, u kenei se puo mu, a bu vor di nieko ze kehou ciu puotei therieu seliekevi, puotei puo ma kere hau pie a ketsü la, u kehou kepezie. Thank you. U kehou kepezie se di pesishüyawe. Ha mhodzü va puo ler nieko ze kepekroliete mu, a bu ciedo la vor di nieko ze kepekroliekevi puotei pie a ketsüshü nieko a khrie ketho chü di, kethera mo zo di a kie la zo kecü a süsü le di, Niepuu thezie mu a nei di vor nieko mhodzü nu thalie. Nieko ciedo puotei puo ma kere hau pie a ketsü, siro die kepu teiu zo kemo, kerükra tsa kesekecü kemesa mhatho hau rei a bu meza pie, Niepuu za pu chücie di pie a pelekeshü la, a süla rei Niepuu thezie tha mu. Puotei hau pie a ketsü ha, u kehou, UBC kehou la zo kemo, a la personally puo ma re sekecü mu Niepuu a va rükra ba zokecü, Niepuu a kikru va rükra ba zokecü, a la zokecü, sikecü thakie puo, Kepenuopfü pie a pesikecü süsü le di, a nou mvü, a nou thepfu mu a nei di nieko donu vorlie we mu kepu shie pu rei nieko a khrie, a kikru khriekecü Niepuu la nu zo. U la mo, derei Niepuu la nu zo, derei ngulie sükemo kekhrie hako ha ngukelie, kepu shie pu rei, hako pete la Ukepenuopfü thezie mu nieko peteko kepezie se di pesishüya. Uko kehou pecha vote zhie, derei Ukepenuopfü ngukemezhie, Kepenuopfü theja, u kehou chüpfü bakecü süsü le di u nie monyü, u nei, u nou mvü di nieko ze kepekro zhie. Mu tsiedo puotei hauha a se shütuo zhie, a bu pu nu di pie a pelekeshü tsayieu liro The Mission Mandate. Süsieu liro kepethau nei la votuo, The Cross-Cultural Missions pushütuo. Süsieu liro kepethau Mezhielie Home Mission pushütuo zhie mu thelau nu uko pastor kepethau Reverend Rachülie Mission Challenge khashütuo zhie süla, puotei süko sürei le di a rei a meseu seshüketuo nunu le thate süla, a thuo a meseyo le petou di puoteiu setatuo. Hamhodzü rei ler di kepekrokecü teiko nu u kehoue, tsie teiu nu, mission mhatho dze pukecü morei kehou dze pukecü nu die kesa puo kepuya mu glocal church sikecü puo kepuya. Mu kehou puorei glocal lie morosuokecü süsü kepuya. Mu glocal cü sü compound chüpie local mu global compound chüpie glocal shi ba mu kehou puorei Khrista kehoue glocal morosuo, local church with a global outlook. Mu sükemhie morosuokecü kekreilamonyü, Kepenuopfü mharhüue global kecü la nu. Uko mandate zorei global. Süla nu süsü pie kepu, kecha thaya. Mu tsiedo kepethau Rachülie pukeshü kemhie di u kehou zokecü we, u kehou zokecü mission hau global outlook zo kemo, global outreach ba mu süsü la nu kecha chü bakecü süsü sishü di, u neithor mu u nou mvüthor, mu Niepuu thuo chüya zo, Niepuu we chükecü ki zha kuokecü mu u bu u debiu mo di puo debiu God size work chüya süla, Ukepenuopfü chüshüketuo süsü pele di, nieko la nu u nei mu u chiekecü sürei se di kezashü. A zokecü liro, cieki, a mhaleu ro, mere se, a zokecü a themiau zorei grassroot zo, süla, sikecü kele nunu mhale di mhachü zhü mu kepethau pukeshü kemhie di a liro, ethnic group yu puo target chü di mhachü, dodzü zhü zo zo cie nu. Mu, Myanmar la rei kecha chüshü mu Shankoe mia krau sü Myanmar nu baya süla, Myanmar la kecha chü ba zocie kecü süse di nieko ze kezashü mu Myanmar nu kepelemiako rei kepekrokecü, Chin, Kachin, Karen, Kaya hako sü petekre tu uko kemhie di, kehoumia chü khrete. Mu uko rei kepukecüu liro Myanmar ha bu dieliekeviu silietuo liro, dieliekeviu pie Burmeseko, proper Burmeseko, Bamarko ki pu morosuo, mu Shanko ki pu morosuo, kekreilamonyü hanie seyie kezhathonie. Hanie seyie kezhathonie süla hanie haki dieliekeviu pie zapu chü morosuote kecü nunu süsü kepu baya. Kijüthu gei rüna kecü, seyie kecü süko zo kecü kepelemia chü pekrata zhü zo, derei seyie kra mo, kezhathonie cierei, rese ba zolie. Sikecü la, national percentage-u meho lashü liro Christianity 5-6% ki zhü ba mo Burma zorei. Süla tsa se la cuotaya mu seyie kezhathonie ha la kecha chü ba morosuokecü kepuya mu nunu sü se di nieko ze kezasashüzhie. Niepuu medo liro la Burma nu vo nu di kecha chü ba zo. Derei Shan seyie hauha hadzürei pukeshü kemhie di uko khie mhu uko zanuo ki bayakecü. Mu süko la Americamia missionarykoe vor di uko ngulie, sidi uko ki vor di dieliekeviu pie uko tsükeshü. A tsiedo rei le ba, that all may know him. Dielie hauha, teicie 150, Aomia teicie 150 nyinyi tuo zhie, teicie 150 voketa teiki uko rei hanu lerlie moluo. Mu Americamia vor di u ngukelie sie, u la kecha chü di, hako bu rei Khrista silie morosuo, Rivenburg-e u ra vorkecü, a Kepenuopfü pie uko Kepenuopfü chüshütuo, sidi uko bu rei Kepenuopfü rheiketuo, Kepenuopfüu silieketuo la puoe nounyü sü se di vor di u Angamimia donu mhachükecü thedze süko sü uko siya. Mu süla thiedzü puotei puo nu mia sü kemhie di, uko la cha, uko la kra, uko la u nou mezhie, u kelhou khashü, u kikru khoshü di vor di u donu lhou di uko donu mhachükeshü geinu, uko bu thie puotei hai vorkecü nu, Kepenuopfü kekhrieu silie di, uko bu Niepuu kekhrie nu lhou, teigei kevo mhodzü rei teigei theja metha di lhou di, mu kemerü süu se di u nei di lhoutuote mu, uko bu rei Kepenuopfü mhatho hau nu ler kezie duolieketa, hauha, Ukepenuopfü theja kezha vor uko tsoliete mu, tsiedo, kepethapfü share di kecha teiu seshü mu uko peteko ha seshüte mu, Niepuu theja, u kehou chüpfü keba süsü, u nunu le di, u neithor missionary mia mezhie rei le khrie rei derei Niepuu nounyüu si di, mu seyieu la themia ruopfü la thenounyü hai bakecü kehou, hauha, Kepenuopfü theja rükrü ba zokecü süsü le di, uko nyieta monyü mu, a sidi, a nei di, nieko ze kepekro ba ho. A mhapuo pu da bate, Burma tsa volie mo ba rei, phi haki ha, Assam, Arunachal nu Shanko donu rei mhachü ba rei vi zo kecü süsü le di, vor u ra ba rei missionary mia sü u ki nu ba ki bata, u ra ba ki bata, haki ha rei themia ba phi, derei u kekie puo bakecü la haituo kecü la, a liro ciki Assam Arunachal ki rühou ba phi, uko kepenuotho Bokajan ki rei Shanmia ba. Bokajan, Karbi Anglong nu, mu Bokajan subdivision nu Burmese, Shanmia, thiedzü 18th century teiki migrate chü vorketa, kropuo cie rei Buddhistmia chü di, tsüki lhou baya zo mu, u Karbiko East Karbi Anglong Executive Secretary, ciemia sau, Reverend Tenson Bey, sü ze khunhie puo rühoushü hienie, sidi a puo ki rei a mezhie melo ba, nieko medoduo liro, a bu vor di nieko ze kepero di partnership nunu ler di themia hako donu mhachücie di a hienie keyu rei chüza di a puo ki rei a mezhie melo di shi ba. Mu haki zo, uko khieu mhu kehou chü ba zo, Adivasiko kehou rei ba, Karbiko kehou rei ba, phi, Silonijan, Chokihola tsüki sü Karbiko zorei mia krau, kehoumia ro tsüki rei krako uko zorei. Süla Karbimia kehou rei ba thor, Nepalimia kehou rei ba, Adivasiko kehou rei ba, u themia rei vo mission mhatho chü ba, Mizomia rei vor di mhachü ba, Mizomia Presbyterian mission mhatho chü pevi thor ba, derei a vo di cie zorei a ngokecü, teicie ha thede puo, mu puo khie puo mhu ha thede puo chü ba zo shierei, haki ha zorei thedze ketso vokecü, cierei mia puorei kepelemia chükelie ba mo Shanko haki ha, uko liro uko tu subgroup puo krei. Mu Shanmia shi ba zo shierei uko thuo uko group yo za liro, Karbi Anglong nu liro uko kipie Aiton shi baya. Mu uko thuo uko kie la tso liro Mantai, Tai sü Shanmia, endonym mu Shanmia u thuo u kiekecü liro Tai shiya. Mia uko kiekecü, Chazumia uko kiekecü exonym mu liro, Shan shi baya. Süla tu theza sükemhie di se kekrei ba baya. Derei hako ha rei uko thuo uko kiekecü Mantai shiya mu Shanmia zo süla. Cierei, mia puorei kepelemia chülie kemo, kehou puorei parlie mokecü, rüna tsüki ha zo shierei kere bakecü silie, derei süshi ba zo uko zanuo ki rei süla. Uko khinhie chiekeshü kemhie di, haki ha u ra khenu rei, puoteiu missionary di vortakecü, thiedzü puotei puo mission lie, dzü keteikeza cie vo di mission lie pfhü vo di zapu chü vor, cie teiu nu mission lieu thuo u pfhü vortakecü. Globalization, themia movement and mixing of people. Thie teiu nu ler süshita zü. Uko zo shierei, Kewhira zo shierei mission field puo chü bata zo süla mha chü morokesuo ba thor chüliekevi cha ba thor mu, u ra vorkecüko, uko süko ki zapu chüshülie tse, sükoe la vo di u ra, u themia donu mha chülie ba mu, süko sü thedze kesa mote, Nepalimia huo vor u ra nu dieliekeviu silie di la vo u kehou nu, vo u ra kehou pesielie, vo di u ra pastor chülie, süshi di dieliekevi mhatho kruo vo zhükecü, uko mha kecü puo chükeshü nu gakrie süyo dze puketholeshü, gakrie süyo dze kepu kemhie, we mha kecü puo chükeshü sünu Ukepenuopfü u zie se chü baya mu Ukepenuopfü se puo kedi mhatho chü vokecü süko sü u ngo thor süla uko michieta mo, kenudeta mo, u nou theseta mo, derei dieliekeviu zaliekevi ra. Puothuo, mha kecü puo nu rei chükeshü süsü, puo, Ukepenuopfü kimhie di se mhachü puotaya shikecü süko sü u ngo se süla, uko u nounyü mu u noumvü di, puo thekhra hau ha pevo, thekhra hau rübei zo kemo, u kelhou pete lhou Niepuu lie chü morosuo we. A topic-u zo mote derei tu a thuo, a puotei seketa mhodzü die tsüko se di nieko ze kezashü. Pie a pelekeshüu liro kepu shie pu rei, the mission mandate shi ba mu, uko nieko sü mhakesimia phre zo, derei u die nunu kepu bakecü la, u die nunu kepu votuo liro, mission hau pie dieliekevi lietho idi kepulie zorei, siro ki shi. Süsie mandate iliro command, a za puo rhei nunu kepulie ro ki shi mu, sidi mission mandate idi u die nunu pushütuo liro dieliekevi lietho a zau, sikecü rhei puo nunu uko kepu volie ro ki shi kecü a, therie nu a thuo topic-u u die nunu tu vacha pie kezashücie. Mu, pie topic chükeshü kerie hauha, leshükecü nu question kenie answer chüketuo topic puo kecü süsü le. Kerieu liro, why mission? Kedipuo la mission chüya? Morei kedipuo la mission chü morosuo ga? Mu kekreiu liro, what is mission? Mission a kedipuo ga? Süla the mission mandate, Bible nu ketuo mission dze kikemhie di pushü ga kecü sü Pastor Visato hienie kerüchükecü ki puo shikecü kro puo a ki pushü süla, the mission mandate, Ketholeshü nu kikecü nu pu ga kecü hauha kepukecü nunu liro, question hanie ha ketso bakecü, why mission, what is mission? Mu hau kepu vo liro mha kro puo parlieketuo, kelakeshü kro puo parlieketuo süsü ngu di a sürhei nunu a kese se vorte mu Ketholeshü nunu mission dzeu kepuketuo kele nunu, a pethokeshü la, kepu votuo liro hau pete kepu voketuo, puo topic hau liro. Süsie a thuo a baki nu rei le di shi ba. A tsiedo se uko keza kenyü kebau lirei, uko se uko keza voketuo le keba süko rei puo teichieu mehoshü liro, teicie 40, teicie 40 ki dze puo se di kezashüketuo le di vor süla. Mha kekra bakecü sü pezü se di nieko ze kezashü süla. Kimhie di hau comprehensive mu concise di topic hauha kepulietuo shikecü le ba di a Colossians chapter 1, khinhie, kepethapfü phrükeshü kemhie Colossians chapter 1 verses 15 to 29. Haki hanu se kepushüketuo kedalie. Mu Kolosiko thuthe 1 khusokhu 15-29 haki ha mehoshü liro, Paul-e Khrista dze puo kerükrie, puo supremacy, morei puo preeminence, süha thukeshü ngulie mu Kolosiko kehou nu, puo background yo puo zotuo, derei Kolosiko kehou nu, Khrista dze kepu, puo tuo kemo kro puo sierketa la nu Paul-e leshü hauha thupie Kolosiko tsü di Khrista dze, Khrista thau, hauha petha kemetsükeshü leshü puo. Mu uko pie tsiedo kepu keba hauha rei sikecü passage puo. Süla Christology passage puo te. Derei hauha mehoshü liro, Ukepenuopfü puoe missionary-u, mu Khrista-e Ukepenuopfü missionary-u chü di vorkecü sünu ba zo. Süla thedze hauha mehoshü liro, mission dze, theme, puo theme meyie se bakecü mu rhe kesa pie, meyie se kecü sü rhe kesa pie bakecü sikecü passage puo rhei nu nguliekecü la, sürhei nunu hau se di uko kezatuo thate mu, Ketholeshü uko süko sü si phre ba, Ketholeshü peteu sü Khrista dze zo. Mu süla Ketholeshü nu mission dzeu rei Khrista dze zokecü, Khrista dze petukecü, süsü ngulie. Mu Ketholeshü zorei, uko mission dze keputuo liro, hauha mission leshü, hau nunu mission dze phrükecü sü rübei zo mo di hauha mission leshükecü sünu ba. Mu tsiedo keputuo di kedakelie hauha petse zo di, khuso morei puo dietsako kepukecü sü chülie lhote, derei themes, puo tsayie, kemeyie, kro puo se di kepushükecü zotuo. Bahurei vo kenie kepushükecü zotatuo. Khuso 16 nu, Khrista geinu, uko theme morei pie uko u nu balie rei vi, pete bu puo silieketuo. That all may know, si bakecü, sürei pie uthuo backdrop nu balie rei vi. Verse 16 nu, a paraphrase rei chü za di putatuo, derei hanu nguliekecü, Khrista geinu, teigei rei, kijü rei, mha pete chüshü. Sü kiteza, mu meya ba mu kide u ngo ga. Khrista geinu, mha pete chükeshü, Ketholeshü pu, teigei mu kijü rei. Kenguvieko rei, ngukemovieko rei. Sü mha chükeshü sükoe kenguvieko rübei mote, ngukemo rei kekra bakecü. Uko süko sü lelie vi. Mu pete Khrista geinu chü mu puoe pete ki rükrie, pete Niepuu idi pu rei lie vi. Mu hau nu Khrista chükeshüu nu, teikijü chükeshüu nu Khrista mhatho dzeu pushükecü ngulie. The work of Christ in creation. Derei Paul-e thupie Kolosiko ketsüu tsau nunu mehoshütuo liro sü puo mhathou zo mo di puo thau Khrista thau sa, Khrista mhatho mo di Khrista thau sa pu bakecü süsü ngulietuo. Süla Khrista thaue chükeshü rübei mo derei pete mhodzü, pete ki rükrie kecü, puo geinu pete tesü kesa se bakecü süko sü Paul-e pushü. Süla hauha Khristae supuo shi, puo kikecü puo, puo mhatho kikemhie di chüshü shi, kidepuo chüshü shi, mu puo thau kikecü puo nu ba shikecü verse 16 nu thapie u pekieshükecü ngulie. Mu verse 17-u nu ker liro, puo geinu Ukepenuopfü rhei chüpfü tsikecü baketuo Ukepenuopfü puo neite, mu krus geinu kru kepar puo zieu pie vitho chüwa di, teigei rei kijü rei mha ketuo pete se puo ki la vorliekevi chüshü sidi hanu Khrista mhatho dze kekrei puo pu lashükecü ngulie verse 19-u nu. Mu hau liro puo rhakelie, the work of Christ in saving his creation. Süsü thapie pekieshükecü ngulie. Verse 16 nu liro Khrista mha pete chükeshü mu pete mho bakecü cosmic Christ-u dze pu bakecü süsü ngulie. Verse 16 nu liro pastor kechakeshü nu pukeshü kemhie di Khrista bu themia rhei chüpfü vor di, puo geinu uko bu themia mu themia kesikecü kemhie Ukepenuopfü siliekevi chükeshü puo kecha nu pukeshü Khristae sikecü, themia chü, themia zie mevi di themia rhei chüpfü di vor di chükeshü, rhakelie mhatho chükeshü sü dze verse 19 nu pushükecü ngulie. Mu sürei, teigei rei, kijü rei, mha pete sila di pu. Pete bu puo geinu la Kepenuopfü ki vorliekevi chüshükecü, süsü Khrista rhakelie, kelakelie mhatho-u dze pushükecü ngulie. Tsie kepukeshü, khuso 16 mu 19 nu mhachüketa kro puo ba. Verse 16, 19 donu mhachüketa kro puo ba. Creation nu mu salvation. Mhatho sünie, puotei sünie donu mha kro puo chüketa kro puo ba. Mu a kinhü pukeba kemhie, puoteiu mehoshü liro, mhakesimia, kijü themia kelhou teiu phrükeshü nu pushütuo liro hau teicie 4000 mese puo donu bakecü shikecü gap puo ba. Mu Paul-e Kolosiko leshüu nu thukeshü thuthe puo nu zokecü süko pete se parshü zo mote. Kekreilamonyü puo thukecü, puotsa, puo nunu kreikecü nunu thukecü la. Derei 16, 19 donu mhachüketa sikecü. Puotei, we phrükecü nu ci zo di phrü liro, le tso mo di phrü lie vi. Derei leshü liro hau nu puo donu mha kro puo batakecü, mha kro puo chütakecü süsü ngulietuo. Kekreilamonyü, puo geinu mha pete chüshü mu puoe pete ki rükrie sidi verse 16 nu pushü. Mu verse 19 nu, puo geinu kru kepar puo zieu pie vitho chüwa di pete se puo ki la vorliekevi chüshü, sidi pu late, verse 19 nu. Sü kita ga, teigei mu kijü, ki vota ga. Puoe pete chüshü, mu puoe pete mho ba. Derei verse 19 nu ro, puo bu, puo zie pekru la pie vitho mhatho puo chüshü morosuotakecü dze puo pute. Mu sidi vitho mhatho chükeshü sü geinu, krus geinu, puo zie pekru pie vitho mhatho chükecü sü geinu, teigei rei, kijü rei, mha pete bu la Kepenuopfü ki vorliekevi chükeshü süsü puketa, hanu mha puo bakecü, uko tuo lelie vituo derei süsü keze le sashü nyü ba. Uko mission mhatho dze kepukecü nu hauha meyie se bakecü le, mission mandate rei kepu vokecü nu hauha meyie se bakecü le. Mu verse 21 nu puotsa süsü hichie zashüwate, Kolosiko dzeu nu pukecü nu. Verse 21 nu pushükecü, ukesuoko la, we Ukepenuopfü ki nu chazumia chüketa, we chazumia chüte, sikecü pu, mu verse 21 hanu, süla Kepenuopfü ki nunu chazumia chütakecü, Kepenuopfü ze kepecietakecü, süsü dze alienation, die hauha partakecü ngulie verse 21 nu. Süla hauha verse 16 mu 19ko cie pukeba donu kita shikecü, sü tsa puo pushükecü, verse 21 nu ngulie. Khristae pete gei rei kijü rei mha pete chüshü, mu puoe pete mho ba. Derei puo chükeshü süko ha puo ze kepechietakecü, alienation lertakecü, sikecü puo, verse 21 nu süsü hichie shüwate. Mu lapa verse 19 mehoshü liro süla pete chükeshü, kela, chükeshü Kepenuopfü Khrista, puo geinu mha pete chükeshü sü bu, la puo chükeshü puo mhathoko ki vor morosuotakecü, puo thuo chükeshü kijü ki vor morosuotakecü, puo thuo chükeshü puo themiako ki vor morosuotakecü, sidi puo zie pekru pie vitho chüshü morosuokecü, sidi puo mhathoko se la Kepenuopfü ki vorliekevi chau keseshü morosuotakecü sü tsau pushükecü ngulie. Mu süla teikijü nie nu ki vota, mu sünu Khrista puo mhatho chükecü dze kikemhie di chüshü shikecü, sü kepu votuo liro süla hauha tuo meya se mu, a thuo rei a mhasi rei tso lhotuo. Derei kepu pezhüketuo nunu hauha, Stanley Allison sikecümia puo, hauha tuo formulate chükeshü, kita shikecü puo thukeshü sü metsü se mu kezhü se nunu pie leshü puo thukeshü süsü ngulie. Mu puo thukeshü nu, mu sü ketholeshü dzeu zo, derei puoe pfhü pezhüshükecü la uko sü nunu kepu tatuo mo liro puoteiu chataketuo la. Kepenuopfü chükeshü, tei mu kijü nie nu, Kepenuopfü kepetsu kenie siertakecü, sü ketholeshü dzeu nunu puoe pfhü se parshü. Kepetsu, Kepenuopfü chükeshü puo mhathoe puo petsu siertakecü, kenie siertakecü süsü pushü. Two rebellions. Two di keshü la nieko thuo sü rei le rei vi. Two rebellions partakecü sü dze pushü, kerieu liro, teigei dielieu, angelic rebellion. Teigei dielieu Kepenuopfü petsu sietakecü. Mu puotei se pezhülieketuo la, verseko se nieko ze kezashüwa di vatsokecü süko nu puoteiu kelalieketuo letatuo. Hauha Isaia thuthe 14 khusokhu 12 mu nunu 14 ki phrüshü. Isaia 14, 12 nunu 14, Ezekiel thuthe 28 khusokhu 12 nunu 17 haki phrüshü. Mu Pesikeshü, la vor Ketholeshü Kesau nu rei, Pesikeshü leshü thuthe 12 khusokhu 4 mu 7 phrüshü. Mu Jisu teiu nu Jisu thuo pukeshü die puo, Luk thuthe 10 khusokhu 18, hakoha phrüshü liro, Ukepenuopfü teigei puo dielieko chükeshü, puo dielie kezhau. Ketholeshü nu pukecü the day star, the light of the dawn, sidi puo dze pu, mu sidi puoe zivi, puo mhasi nyi, Ukepenuopfü puo thau chü kerükrie pie sishü, siro puoe Ukepenuopfü petsu sieta, sidi mu pu pezhütuo ba, pu pezhütuo kebu latalie vi ba ha. Puo thuo, a kedi bau pie sie Ukepenuopfü themvüko mhoshütuo, sidi kemiakotakecü. Ukepenuopfü ze kethedeketuo, mu Ukepenuopfü mese chüketuo, kele se siertakecü, sü dze pushükecü ngulie. Süsie Ezekiel leshü, Ezekiel a passage khakeshü phrüshü liro, hauha dze pu lakecü nu no Eden nu tuokecü Eden tsau rei parshükecü süsü ngulie. Mu Pesikeshü, sidi teigei dielie kezhau we, menuo puo za pie Lucifer shi ba sü liro Latin die nunu se par mu Lucifer liro, the light, kedipuo shi tsü, the morning light. Sünunu, Latin mia die nunu se parkecü nunu Luciferos, die sünunu se par di Lucifer sidi uko süla theza sü rei sekecü chüya. Ukepenuopfü petsu sierketa teigei dielie kezha hauha Satan, Lucifer, isikecü süsü se par mu. Haidi, Ukepenuopfü ze kethede tuo shi di Ukepenuopfü bu puo chü kelhoupie kijü shüwakecü dzeu. A cie verse khakeshü süko nu phrülieya. Mu puo dzeu pu vokecü puo Eden nu tuokecü sü dzeu rei par. Khenuoko, themia Ukepenuopfü petsu siekecü dzeu pushü liro Eden nu Satan-e Eden zie nu vorkecü süko sü kekhe la bakecü la a süsü pu tha mu Pesikeshü leshü nu ro pushükecü puoe tinhü dze pu, Pesikeshü thuthe 12 nu sidi tinhü dze pukecü nu puoe puo mi pie teigei themvü süko sü pie teigei dielieko rhiu nunu pu ba. Themvü za se chücü, za puo, cho se kijü curtakecü süsü pu. Süla hakoha pu vokecü nu, teigei dielie kezhau we Ukepenuopfü ze kepetsu sie di Ukepenuopfü puo chü kelhoupie kijü shükewa ki puoe puo rübei zo mo di, a third of the angels. Puo medzi di kijü curtakecü süsü pie kepuya. Mu Jisu, Luk 10 nu Jisu die puo a pushü. Jisue puo pethakelieko mia 70 ketseshü di uko bu vo zhapu chü, ukoe vor di uko nei di Jisu ki, kesuo ruopfüko zo hieko die zete di uko nei di vor Jisu ki pukecü teiki Jisue uko ki pukecü, a teigei nu Satan tei kemela tuoi tekijü curtakecü ngu ho, sidi Jisue die süsü pushü mu Jisu pukeba hauha vo sü refer chü baliekevi die puo kecü sürei peleya. Süla Jisu die nunu zorei vo thiedzütho kerietho ki dze hauha refer chü lakecü puo parkecü süsü ngulie mu Jisue puo pethakelieko ki pukecü nieko, a kekuo pie nieko bu nieko ngumvü penyüliekevi kekuo pie nieko tsüshüte. Derei nieko süla nieko nei hiecie, derei teigei nieko za thulieketa la nieko neiliecie. Sidi süsü pie puo pethakelieko ki pukecü die puo ngulie. Kesuo ruopfü huokelie sü pie u neikecü rei huomia sikecü tuokecü rei ba. Derei u kelakelieu la u neiliecie, teigei u za thulieketa la u neiliecie kecü Jisue puo pethakelieko rei focus keshü sikecü puo ba mu sü rei uko la rei chatha kevi puo ba süla, sikecü puo ngulie. Süla sü the first rebellion. Mu sidi kezei kekuo puo siertakecü, kezei kedi puo siertakecü, sidi Kepenuopfü kedi ze keperhiekecü, kezei kedi puoe sier di kezie kediu ze keperhiekecü puo sedetakecü, puya. Mu a verseko sü se di nieko ze kezashü. Mu süsie kenieu liro, the second rebellion liro, Ukepenuopfü Eden zieu nu themia chükeshü Adam mu Eve unie chükeshü ki, unie bu pu pedzüshüketuo nu, tezie mecüu nu keba kevi kesuo si kekreikecü si siu tsühiecie di sishü. Mu tinhü, Satan-e tinhü geinu vor di thenupfü kedo. Sidi puo kedokecü nu puo strategy kemhie se, sidi, Ukepenuopfü nie bu hau tsühie nu bakecü, nie hau tsükecü, nie mhi khrü partatuo mu nie Kepenuopfü mhietatuo. Süla nie bu tsühie nu bakecü zo, sidi pushü mu, sikeshü nu thenupfü mehouta, sidi puoe tsülie mu pie puo nupfu rei tsü di unie sidi, Kepenuopfü die ze mota, sidi Kepenuopfü die ze mokecü sü nunu Kepenuopfü ze kepetsu parta, sidi unie krüketa. Satan-e krüketa sü se vor themia, Kepenuopfü khriepfüthokecü kedo, sidi themia bu rei sidi krüketa. Uko Kerieki tho leshü, thuthe 2 thuthe 3 phrüshü liro ngulieya mu Romiako 5 nu Paul zo shierei la vor hauha dze pu. Sidi, süla Adam nuoko dze pu vo liro thiedzü dze süko sü ketho mo nhie shierei talie vi ba, derei hakoha phrü la vor liro Ketholeshü pede di phrü la vor liro Jisu geinu rei par, Ketholeshü kesau teiu nu, pethakelieko tei nunu rei parkecü süko sü, hakoha ketho zokecü mvü kemetishükecü süko sü ngu lalieya mu Paul zorei Romiako thuthe 5 khusokhu 12 nu hau dze pushükecü ngulie. Mia puo geinu, mia puo la nu kephouma vorta, mu kephouma la kesia bu vorta. Mu süla kesia bu pete gei vortakecü Paul zorei hauha pu lashükecü ngulie. Sidi hauha geinu themia mu Ukepenuopfü donu kekhokecü alienation partakecü süsü ngulie. Mu hau la Ukepenuopfüe puo mharhü puo se parkecü, rebellion hanie shierketa nu Ukepenuopfüe puo mharhü puo se parkecü, puo mharhü puo derei la kenie chükecü sikecü nunu pulietuo mo ki shi Tenyidie nu liro twofold program shi ba. Kepenuopfü program puo derei twofold. Mu Kepenuopfüe puo mharhü sikecü puo se par. Mu sünu kerieu liro puo kezei kekuo puo sier sü ketho kemo, kekuo puo, kedi puo derei sier puo ze kepetsu keperhieketa, puo kedi sü penyüwa di puo kedi lie lalieketuo süsü Kepenuopfü mharhü puo, to reclaim his usurped kingdom. Mu sü liro ngumvü penyüwa di puo kediu lie lalieketuo süsü Kepenuopfü mharhü puou. Süsie kenieu liro themia krüketa, Ukepenuopfü puo rhei nu chükeshü puo themia süko rha lalieketuo, sidi süko bu puo ze kezevi lalieketuo, süsü puo mharhü kekreiu. Sidi Ukepenuopfü puo program puo se parkecü twofold, puo program hauha se parkecü, puo kedi lie lalieketuo, ngumvü penyüwa di puo kedi lie lalieketuo, mu themia rhashü, sidi themia bu la puo ki la vorliekevi, puo ze kezevi laliekevi cha puo keseshüketuo, Kepenuopfü puo mharhü puo parkecü süsü pushü. Mu hauha vo kemetsütho puo liro, Kerieki tho thuthe 3 khusokhu 15, Genesis chapter 3 verse 15, hauha phrüshü liro, Kepenuopfü puo program mu, twofold program hauha promise chükeshü, declare chükeshü, süsü ngulie. Mu ketsie puo pie, uko dievi pukecü ketsie puo pie para kenie pekelie, süsü puya mu Kepenuopfü puo mharhü, puo program se parkecü nu sükemhiekecü puo nunu parkecü ngulie. Mu Kerieki tho 3:15 nu, Ukepenuopfü Adam mu Eve unie puo die ze mo di phouma kewa sie rüsepie unie gei shüwa, rüsepie kijüu gei shüwa mu tinhü rei rüsewa. Verse 15 nu phrükeshü ki puoe tinhü rüsekecü teiki Ukepenuopfü die hauha pushü, a kengukemvü pie no mu thenupfü ciu nie donu shütuo, sidi pu. Kengukemvü pie no mu thenupfü ciu, the seed of the woman. Süsü Messiah-u pu bakecü sü peleya, sü pie kepethaya. Mu no puo phichü medutuo, mu puo n tsü vüchiewatuo, bichiewatuo. You will strike his heel, but he will crush your head. Sidi Ukepenuopfü tinhü rüsekecü teiu nu die hauha phrashü. Mu hauha pie dieliekevi kerieu sidi puya, the proto-evangelion, the first gospel sidi pu reiya. Themia phouma kewa shie Ukepenuopfü ngumvü penyü la baketuo, mu rhakelie pie themia tsü lashüketuo, süu hanunu phrashüwatakecü süsü kepuya. Kekreilamonyü bruised his heel, you will bruise the heel of the seed of the woman, süsü Khristau, Messiah-u vorketuo süsü pu ba mu, puo phichü, puoe rüzha vülietuo. Mu puoe kemezhiekecü geinu, puotsau liro puoe kemezhiekecü geinu rhakelie se vor shütuo. Süla puo kemezhielietuo, kemezhie shütuo. Derei, he will crush your head. Puoe kemezhiekeshü nu, puoe rhakelie se vor themia tsüshütuo. Derei puoe kemezhiekeshü sü nunu ngumvü penyü batuo. Puo tsü vüchiewakecü, puo tsü bie chiewakecü sü puo penyü lo tsokewa süsü pu ba süla. Hau nu süsü pushükecü ngulie mu pukeba hakoha tu kekhe, ketholeshüu nu kekhe la vorkecü ngushücü u ngo se. Uko tsiedo kepu vokecü nu vo sü tsotuo tha mote, uko liro Kolosiko 1:15 nunu 29 sü ketso zote. Derei Kolosiko 2, thuthe 2, verse 13 mu 15 phrüshü liro, Khrista vor di Ukepenuopfü rhükeshü, Ukepenuopfü mhatho puo program hauha chütsishükewa mhatho-u dze pukecü nu. Twofold program-u chütsishükecü mhatho-u dze pu lashükecü ngulieya. Kolosiko 2:13 nunu 15 nu, süsü phrüshünyü. Paul-e thupie Kolosiko tsükecü nu pushükecü, siro nieko thiedzü kejo kemu la chü phu zhüre kemo la sietuo. Derei Ukepenuopfü u kejo kemu pete vashükewa ki, puo nie chü perheipie Khrista saliete. Sidi thezho-u nu ukepejo dze thupie kezhü pete vawate. Mu süko pete pie krus gei nu zie pejüwate. Puo kezhako mu kekuoko te phrelie di, uko mho kuolie di, mechü mhodzü nu uko pie thakie chüshü. Sidi die hau nu, Khrista mhatho dze pukecü nu, kejo vakelie, mu pu kemezhüwaketa, pejo moketa die süsü pushü. Sidi themia phouma tuota zo shierei, kephouma nunu sie tuota zo shierei, Khrista geinu puo pelekelieko, kejo vakelie mu chü perhei lakelie, pejo sa motakecü, mhatho süsü chüshüwatakecü program kerieu dze, themia rhakeshü dzeu süsü pushü. Mu ker di kenieu nu pushükecü puoe kezhako mu kekuoko telie di, uko mho kuolie, sidi uko pie mechü mhodzü thakie chüshü, si ba. Kekra die nu liro, uko die nu liro, uko mho kuolie, si bate. Kekra die nu, NIV nu mehoshü liro, he disarmed them, si ba. Uko kekuo chü pejüwate, uko rünieko chüwate, sükemhie di. Mu hau nu, krus geinu chükeshü mhatho. Messiah-u bu vor di kemezhie shütuo, mu sidi rhakelie se vor themia tsüshütuo. Mu sü nunu puoe ngumvü penyüwatuo. Sidi puo kedilie kecü mhatho chüshütatuo kecü pukeshü süsü chüshütakecü. Kolosi thuthe 2 khusokhu 13, 15 hau nu Paul-e pushükecü vo kekhe keba süsü ngulieya. Mu hauha phrükeshü kide u ngo mu u nou mvü shi. Mu Khrista-e süla puo kelakelie mhatho chükeshü teiu nu pukecü, It is finished. Tsite, sikecü sünu, Kepenuopfü mharhü hauha puo geinu tsishüketa, chütsishüketa süsü pukecü ngulie. Mu Khrista kijü nu kevor ze di, teigei kedi se kijü vortakecü puya. Jisue vorkecü ki teigei kedi dieliekeviu se di zapu chü. Puo kesuo ruopfü penyükeshü, mia chü keshürhokeshü, mia phaphrikeshü süko nu, puoe kesuo kekuo, puo kedie kezi kedi huo kijü tsurtakecü, penyü kijü tsurtakecü, mu themia süphrashütakecü, themia kelashütakecü puo mhatho süko nu thashükecü süsü puya. Süla kezie kediu cie puoe Khrista geinu, teigei kedie kijü nu, ngumvü kedi penyü tsurte, kezie kediu, kezi kediu penyü vorte, mu hauha dieliekevi mhatho geinu, mhatho hauha chütakecü, Süsü Ketholeshü nu ngulieya. Mu Khristae ngumvü penyü bate. Puoe rhakelie se vor themia nuo tsülashüte. Mu uko la pesie pashütuo liro, puoe pete teigei rei kijü rei, pete puo geinu chüshü, puoe pete mho. Derei puo mhatho, puo petsuta zo rei, mu bahurei themia nuo ha, puo die ze mo puo petsuta zo shierei, puoe puo mhatho khrie, mu bahurei puo themia khriekecü geinu, puo thuo chüzie mevi la di, kijüu rhashütuo, puo kedilie lalietuo, mu themia rha la pie, themia bu la puo ki vorliekevi mhatho chüshüketuo la, puoe puo thuo la kijü tsükecü hauha ngulie. Süla, sidi verse 19 nu, teigei rei, kijü rei, mha ketuo pete se, Ukepenuopfü ki la vorliekevi chüshüketa. Vitho, krus geinu puo zie pekrupie vitho mhatho chükeshü sü geinu, mha pete se Ukepenuopfü ki la vorliekevi mhatho süsü chüshütakecü, Ukepenuopfü mission nu, Ukepenuopfü program nu, Ukepenuopfü mhatho puo geinu chüshütakecü, mu süsü uko hanu ngulie di tsiedo kepu tha we. Mu kedzü nu keputuo liro, Ketholeshü Keweu, uko Ketholeshü Keweu meho vo liro, Ketholeshü Keweu peteu sü Genesis kerieki tho se 15 nu Kepenuopfü pukeshü, thenupfü cieu bu vorketuo pukeshü süsü, puo cha kese vorkecü, Ketholeshü Keweu dzeu sü pete sünu vor zokecü. Kelakelieu bu vorketuo chau kese vorkecü, Messiah-u bu vorketuo chau kese vorkecü. Ukepenuopfü Abraham geinu Israel seyieu kikelie. Mu Messiah-u bu Israel seyieu geinu puoteiu nu, Ukepenuopfü rhükeshü teiu nu kijü nu penuo vorketuo. Kepenuopfü mhatho-u puo mission nu chüshüketuo. Israel seyieu se di mhachü vorkecü, Ketholeshü Keweu dzeu liro, a pu perüthorwatuo mo liro, kedzü nunu putuo liro, sikecü nunu uko pulie vi. Mu Israel, Ketholeshü Keweu nu liro Ukepenuopfü Abraham geinu Israel seyieu kipie, puo missionary kituo chü, puo missionary chü sidi mhachü vor sidi kelakelieu Messiah-u bu vorketuo chau kese sü, Ketholeshü Kesau sü uko pete si parte, Ketholeshü Kesau nu liro Messiah-u vorketa dzeu te, puo mhatho, puo kepetha, mu puo sie di rheila sie di, ngumvü penyü keba, rhakelie pie themia nuo tsüshüketa mhatho chüshüketa dzeu, Ketholeshü Kesau nu liro süko sü thushüte, mu Khristae puo kehou sedeketa, puo kehou sedekecü dzeu sa thushüte, mu puoe sidi puo mhatho-u pie puo kehou peleshükecü dzeu sünu parte. Mu Ketholeshü Kesau nu vor liro, kehou, Khrista kehou pie puo kituo, puo missionary, puo kituo chü, puo mhatho chüketuo sünunu puoe puo kehou sedeshü mu puo kehou pethoshüte, puo kehou ketseshüte süla uko sidi lelie liro, kemeya nu mu silie kerü nu silie vituo nhie. Khrista, mu Ketholeshü nu tuo mehoshü liro Khrista kevor teiu hapie puotei thelau sedetakecü pu. Uko sürei le sürei vi. Tsiedo uko tsali kechüu nu rei, hie hanu ba cha lhote di sikecü puo keli bakecü a thuo a nunu rei süsü le ba. A cie a kelhou teicie 50 a puo parte. Süla kichie puo sa sürho di Niepuu lie chütuo shi di, u thuo u geinu chülie lho derei u teiu lepie u nou se di, puotei kichie puo Niepuu lie chülietuo shi si baya. Derei uko, Ketholeshü nu uko cie lhoukeba teiu ha pukecü, thela teiu ükecü, süsü pie u ki pu. Süla uko süsü le sa sürei vi, mission ze kepukecü nu rei. Khrista kevor ze di thela teiu inaugurate chüshüte, the last days. Thela teiu inaugurate chüshüte. Mu Ibri thuthe 1 khusokhu 2 nu rei pushü, hamhodzü puoe Ukepenuopfü siedzekesiko tie nunu die pu vor, derei thelatsa puoe puo nuo geinu u rüchütakecü pu. Süla Khrista kevor ze di, uko puotei thelau nu lerte, mu Khrista kevor teiu nunu phrü vortuo liro uko cie teicie 2000 parketa teiu nu bate, süla uko thela teiu penuokuotakecü süsü uko lelie vite, lelie morosuote. Mu Mhakechüko thuthe 2 khusokhu 17 nu, Kemesa Ruopfü bu Pentecost zha nhie vorkecü sü rei thelatsa chüketuo mhatho puo, Joel siedzekesiu tie nunu pupieketuo puo, Pentecost zha nhie chüshüketa. Mu hanie ha Pitor rei pukecü, puotei thelatsa, a Ruopfü rupie themia pete gei shütuo di puke, Joel siedzekesiu tie nunu Kepenuopfüe pesikeshü die süsü pushükecü ngulie. Süla Ruopfü ketsepie kehou nu sidi Kepenuopfü mhatho chü voketuo hauha, puotei thelakuotakecü süko sü sünu rei pu lashükecü ngulie mu. Süla tsie kehou teiu hauha thela teiu te, mu tsie mission mhatho chükecü teiu ha thela teiu mhatho te. Thela teiu mhatho te. Mathi 24 khusokhu 14 nu rei phrüshü liro, teigei dieliekeviu pie zapu puo chüketuo la seyie pete pesishütuo mu thelau vortuo sidi pu. Süla mission mhatho ha thela mhathoko te. U Niepuu vorketuo tei, puoe Kepenuopfü teisozha puo pu, mu sü penuo batakecü, ukoe sikecü teiu nu ba mu thela mhathoko chü bate. Mu süla dielie hauha Kepenuopfü mu puo mhathoko donu kephouma la kepfükhokecü, kengukemvü lerte derei, Ukepenuopfü Khrista geinu themia bu la puo ki vorliekevi chau keseshüketa. Mu Khristae mhathou chütseishüketa. Dielie hauha pie süla themia pete petsoshücie. Seyie pete petsoshücie. Mu hauha thela teiu mhathotakecü sünunu pie uko kehou pethoshüte, uko peleshüte, süla uko süsürei leshükhe. Khrista vor puo kuokelie, mu kelakelie mhathou chütseishü bate, mu puo Kemesa Ruopfüu ketsepie puo kehou gei shü di, puo kelakelie dze dieliekeviu pie seyie pete petsoshünu puo kehou ketseshüte. Uko Mathi thuthe 28-u, tsiedo phrüla mota rei süsürei, tsie kepukezhü hanu rei süsürei leshürei vi, u Niepuu ketsekeshü die süsürei lesashürei vi. Mu Kolosiko dzeu nu rei, uko pede kepulie lhote derei phrüshü liro, Kolosiko rei dieliekevi hauha silie di, Kepenuopfü ze kezevikelie chau nu vorlieketa, Paul-e die hauha pie uko ki pushükecü süsü ngulie. Kezekevi lietho, kezekevi lietho hau Kolosiko tsolie, sidi Paul-e uko ki pukecü, uko rüchükecü dieu pushü. Uko Nagamia zo shierei, morei u kehou zo shierei, uko dzeu se ler di, Kepenuopfü mharhüu ze kekheta liro, seler hau nu kekhelie vi ba. Ukepenuopfü puorhi, Khrista geinu puorhi chüpfü tsikecüu bu baketuo puo medotakecü mu puo geinu, teigei rei kijü rei, mha pete bu Kepenuopfü ki la vorlieketuo puo medotakecü, puo süsü chüshütakecü süsü pushükecü, uko dzeu zo shierei, Ukepenuopfü u kekhrie ngukemezhie nu missionarymiakoe se vor uko tsüshüte. Süla uko rei se vor kekhe, Ukepenuopfü mharhüu nu, Ukepenuopfü mhatho nu kekheta liro, seler hau nu kekheshü di uko dzeu rei lesashürei vi ba. Mu sidi, a tsiedo pu tsolie lhote, derei Paul-e, puo chükezhü sünu, puo ketsekeshü mhathou chüzhükecü dze pu, mu uko rei sünu, ketsekeshü mhathou nu, uko rei satakecü, uko süsü leshü morosuokecü, sü nunu sü se di nieko ze kezashüya. Puo lietho hauha, uko mandate puo siliro, süsü pie die kere puo kemhie di lerei talie vi nhie, derei hauha kedipuo ga mandate-u, hauha kezekevi lietho, hauha kekhrie lietho. Mu Korinthiako kenie khusokhu 19 nunu kepushütuo liro, hauha Khristae kuokelie mhathou chütseishü bate, rhakelie mhathou chütseishü bate, sidi tsiewe Paul-e pukeshü die hau nu mehoshü liro, Ukepenuopfüe Khrista geinu kijü bu puo ze kezevi lalie, sidi mia kejo kemu se mia pejo sa mote, sidi thela tei, ngukemezhie tei hau nu mission puo dieliekeviu pie seyieko petsoshü morokesuo, themia pete petsoshü morokesuo, mhatho hauha. Dielie hauha kide rünyü morokesuo dielie ga? Dielie hau kide u neikecü dielie ga? Puotei hau nu themia Kepenuopfü mhodzü phouma di, Kepenuopfü ze kepechie, Kepenuopfü ze kengumvü mu keka nu votatuo tuote. Derei Khrista-e rhakelie mhatho chütsishü vote. Mu puotei hau nu, thela tei hau nu, ngukemezhie tei hau nu, puotei pie seyie pete tsükeba, themia pete tsükeba, hau nu uko bu pushü morokesuo dielieu liro, puotei hau nu Kepenuopfü ze kezevilie kevi teiu te. Khrista geinu u bu Kepenuopfü ze kezevilie kevi teiu khashüte. Mu puotei hau nu Khrista pelelie di Kepenuopfü ki vorlie liro, Kepenuopfüe miapuorei kejo kephouma pie puo pejotuo ba mo shie, puotei hau nu vapie tsütuo shie, rhashütuo shie. Süla uko bu dielie hauha keyieshücie kecü süsü pu ba. Johan 3 verse 18-u nu mehoshü liro, pelekelieko pejolie lho, derei pelelie kemoko cierei pejopie bata zo shi ba. Süla dielie hauha bu, dielie hauha keyieshü morosuokecü, puotei hau nu ngukemezhie tei hau nu Kepenuopfü kijü pejo ba mo shie, themia pejo mo shie, we Khrista pelelie di puo ki vorlietuo liro, thenu rüdilie Khrista pelelie di puo ki vorlietuo liro, he is not counting man's sin against him. Derei u bu Kepenuopfü ze kezevilie kevi, Khrista geinu Kepenuopfü cie puo mhatho süsü chü ba shie, mu uko bu mhatho sünu ler di, Kepenuopfü ze kere di mhachü, dielie hauha zashücie, seyie pete ki pushücie, pete bu sicie kecü süsü pie u ki pu bakecü, uko süsü le kesashüke. Khrista kelakelie mhatho-u chütsishüte, mu puo kehou bu kekie hauha dieliekeviu keyie sünu puo kehou ketseshüte. Thakie puo, uko thuo leshü rei vi, noe thehe kevi se puo keseshü, sidi mia puo ketseshü di puo bu vo, n kekhriemiako, no khrieyakezhamiako kieshü di uko bu vorcie di kieshü, Jisue dievi haikecü puorei pushü. Derei, mhanu, noe thehe kevi puo keseshü, mu no khrieyakezhamiako kieshü, dielieu se voshücie di mia puo pethoshü, themia süe dielieu se voshü mota ro kituo ga? Lekemeyie mota ro kituo ga? Süko sürei, leshü rei vi ba. A thuo zorei, Burma nu si vorkecü, a zanuo ki, teisodu mangko tuokho mu kie di uko rühou vorya, uko meho di, hako la rei, hako ki rei pushü morosuo. Derei pa dieu si mo, mu pa pulieketuo puo kere nyi, sidi süsi vor. Derei, themia pete la, seyie pete la, mu cie pelelie liro, pejo mo shie, vashütuo shie, rhashütuo shie kecü, Kepenuopfü ze kezevilie vi shie kecü, puotei hau nu, lietho-u chüshü morokesuo süsü, kidepuo crucial ba shie, kidepuo urgent ba shie kecü süsü, uko leshü khe mu, mandate-u dze putuo liro, la uko Ketholeshü nu vorkecü shie, kimhie zhü nu khashü ga mandate-u. Jisue pukecü Mathi 28 nu rei, teigei rei kijü rei kekuo pete pie a tsü bate, süla nieko tuo vo di, themia seyie nieko pete bu a siedze chüliecie sidi puoe pushü. Uko passage nu rei mehoshü liro, hauha supuo ga mandate-u. A za khapie puo kehou tsükeshü, uko tsükeshü, uko ketsekeshü hauha supuo ga iliro, u chükeshüu, teikijü chükeshüu, süko pete mho rükriekecü, mu rhashüketuo la, u chü u zie mevi di, puoe vor di, kelakelie mhatho-u, puo thuo chükeshüu, mu puoe puo kehou tsüu, sidi puoe puo kehou ketseshükecü, u tsüu u ketse ba, u Niepuu u ketse ba, mu puoe haikecü puo, puo tha haikecü nu ketseshü, puoe haikecü puo, haikecü puoe uko ketseshü, kekhrie ha thede puo nyikecü lietho puo chünu di uko ketsekeshü, uko süsü leshü khe mu hauha thela tei mhathote, süla kidepuo urgent shikecü süsü rei uko leshü, u tei zo shierei leshü, mu themia teisonhie u Kepenuopfü dzie nu ba zo, derei ka dzüzhü zo, mu keyi pushü morosuokecü, pu pezhishü morosuokecü süsü uko pelepie ba bate, süla süsü leshü morosuo bikecü puo zo we. Mu Hauha liro, u kenei lietho puo, kekhrie lietho puo kecü, rekecü mandate hauha rekecü mo derei, pelelie liro, pejo mo shie, vashütuo shie, rhalietuo shie, Kepenuopfü ki la vorlie vi shie kecü süsü pushü. Uko tsiedo kepu keba passage hauha mha kekra hanunu draw chülie vi ba. Kepu tsolie lhote, a cie zorei puotei se puo cha thate. Derei kedipuo la mission chüya ga, hanu mha kemeyie se u ki pushü, kekreilamonyü creation is, Kepenuopfü chükeshü puo mhathoko, Ukepenuopfü ze kepechie, Kepenuopfü ze kengumvükecü nu tuoketa la, mhatho hauha chü morosuokecü süsü pushü, themia dzü tuoketa la, Kepenuopfü ze kepechie tuoketa la, ka tuoketa la, chü morokesuo lietho hauha uko ki pushü mu süsü themia pete bu si morosuokecü, uko diebo nu süsü kepu mu kepu lacie. Hanu mhayo puo pushü mo zü a tuo tso mo zata kecü lete süla nu, uko mission mhatho chükecü, themia tsopfhükecü la u bu vo mission mhatho chücie, ketsopfhümia khruohi a derei tsopfhükecü la vo mission mhatho chücie shi ba mo. Mia nanyü kekrei ze tuokecü la vo mission mhatho chücie shikecü nu rei mo. Morei mia kemezhie oppressed tuo bakecü la shicie, sikecü sürei zo mo derei themia lostness, alienation, Kepenuopfü ze kepechie mu dzü tuoketa mu ka tuoketa süla nu chü morokesuo mhatho hauha thie le sashü morosuo bakecü. Tsie teiu nu mission mhatho chükecü puorhi krei sete zhie. Tsie teiu nu mission mhatho nu meyiekecü lost mo di poor kejüko donu mhachükecü süko sü mission mhatho ta pekra vo sütsa vatatuo bate, sütsa thenu mezhie kra, sidi themia ruopfü katuoketa süko sü le petsataliekevi shikecü tendency ba, puo cha kekreikecü nu shikecü ba süla hauha se kezazhie. Themia Kepenuopfü ze kepechie mu dzü tuoketa, katuoketa la, themia ruopfü la, thenu mezhie sü morosuokecü, dietsa süsü kepushü mu thela nu mission a kedipuo ga, morei kedipuo chüketuo la mission mhatho chüya ga kecü süsü kepushütuo liro, mission mhatho chü khrie selieketuo, kehou pese se zhüketuo, organization kezha puo pesie zhüketuo, project kekra chü se sie zhüketuo, morei kehou kezha puo pese zhüketuo, denomination kezha puo pese zhüketuo, süko rei salie vi nhie derei süko nu u mesü kekrüwaliekevi sikecü ba. Verse 19 nu pukeshü kemhie di a la zokecü liro, mission ha kedipuo ga, mu we kedipuo chüya ga, kedipuo chülie morosuo ga kecü sünu Kepenuopfü mhatho, mu ba hurei sünu themia bu Kepenuopfü ze kezevi lalieketuo, so that everything on earth and in heaven and on earth, everything may come back, be reconciled to God. Süsü uko mission nu pete bu la chükeshüu ki vorkelie, puo ze kezevi lakelie, puo theja nu la vorkelie, mu sidi chükeshü Niepuu bu puo ngukeshü therhu zayieu pfükelie, puo keleu tsikelie, puo kemengu tsikelie, puo kerüsuo bu tsikelie, süsü zo süla uko bu mhatho hauha chüketuo, mhatho kezha hauha pie uko peleshü we. Mha kekra kepu sa votuo nieko, mu Niepuu bu japie nieko tsü sidi nieko bu Niepuu nunu si pekrakuo, Niepuu kekhrieu bu nieko geinu rüluo pekrakuo, sidi puo menguyakecü kemhie, nieko kehou geinu Kepenuopfü mharhü, Kepenuopfü kemengu bu tsilie thienyü nieko kehou geinu Kepenuopfü chükezhü mhatho teigei rei kijü rei Khrista geinu pete bu la puo ki vorliekevi, puo ze kezevi laliekevi mhatho chükezhü sünu, nieko geinu themia, kikru, community, seyie kekra bu Kepenuopfü ze kezevilie, Kepenuopfü ki vorlie, Kepenuopfü kemengu, Kepenuopfü mharhü bu tsipie puo zayie gei shülie, mu nieko bu kenei theja sü pie nieko kehou vie rei chü thienyükecü süse di nieko ze kezashü, nieko pesie puotei la. Dieliekevi lietho a zau hawe uko pete bu chüshü morosuoketa, kekie mhatho kecü süha se uko pete petsü lakecü la, Reverend pezie we. Pete bu Kepenuopfü ki la vorkelie kemengu hawe uko mission mvüdzeu we. Uko keze ba chaza baketa la sie thalie di tsali puo chülie di süsiu nu uko Reverend bu la khor di, Niepuu kerükraca hauha kesa lakeshü teiu selietuo mu pete keze sie thalie di tsali khu 302 hauha kelilie di Kepenuopfü thezieshü puo rüsuoshü sidi u dojülie sidi Kepenuopfü kerükraca Niepuu he sünu lekelie süha chütuo we. Mia bu n la Jisu silie. Mia bu n la Jisu silie, dietho di Jisu dze puya zolie, mia bu n la Jisu silie. Kijü hau nu vozhücü ki, n ze mia n zuo ngutuo, n mhatho bu mesa tsilie, mia bu n la Jisu silie, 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 dietho di Jisu dze pie puya zolie, mia bu n la Jisu silie. N kelhou, n kelhou le shüta mhie zo, kekreimia sü phrülie vi. Süu Jisu dze puya me, mia bu n la Jisu silie, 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 dietho di Jisu dze pie puya zolie, mia bu n la Jisu silie. No Khrista la, no Khrista la lhou si zolie, thepfu di puolie chülie, kerhei, kerhei chatha pie ke zolie, mia bu n la Jisu silie, mia bu n la Jisu silie, mia